Jæja, herðu, sko nú ég hérna í þriðja skipti í stúdíónu til þess að taka upp fyrir hann þátt. Fyrsta skipti, þá mætti ég og tók viðtalið við mælanda þáttarins, Jón Gunnar Gerdal. Í annað skipti þá kom ég og tók upp introið og nú ég hér í þriðja skipti til að taka upp introið aftur. Af því að eftir að ég tók upp introið hið fyrsta, fer ég út í bíl, út í frostið, starta bílnum að ég hélt og hann startast ekki, ef maður segir það. Hann kveikir ekki á sér, vélinn snýst ekki. Rafgeimirinn var vist farin, sem eru hræðilega fréttir fyrir mann með bíla áhuga á mínu stigi. Ég hugsa þó, herðu, þetta er tækifæri til að hitta Hermann í Kemi. Ég fæ lánsbíl, ég bruna rakleiðis upp í Kemi, krefst þess að fá að tala við Hermann, mæti, sé mann í fyrsta skipti og ég segi, Hermann, og hann segir, þú ert Snorri. Og ég segi, blessaður. Og hann segir, ég horfi á podcastinu og ég segi, já, gaman að heyra. Og hann sagði, nei, ég horfi á þið, ég hlusta ekki á þið, ég horfi á þið. Og nú ég, fyrir ykkur sem er að hlusta, að horfa í myndavélina, vonandi á hann Hermann og þakka honum fyrir gæða rafgeiminn sem að ég keypti frá Bosch. Og áreindar eftir að sitja í bílinn minn og sjá hvernig virkar. En vitið það, ég er spenntur. Þetta er fyrsta skipti sem ég er spenntur að gera eitthvað við bílum minn. Og það var gaman líka að hitta Hermann. Ég fekk túrin Kemi á Tungólsi og fekk að heyra allt reksturinn og bara hvernig samkeppnislandslagið liggur á Íslandi og ég ætla bara að fá að þakka fyrir þetta. Ég kom hérna sérstaklega, ég er búin að taka upp intro, ég kom bara sérstaklega til þess að segja frá því að ég sjálfur komin í hóp ánægðra viðskiptavina Bosch rafgeima á Íslandi. Yfir í þáttinn, yfir í introið hið fyrsta, njótið vel og gleðileg jól. Ég náttúrulega veigra mér stundum við því að kynna inn svona fjölhatta gesti en enda alltaf á því að gera það. Fyrst og fremst er Jón Gunnar maður systur Hemma fyrir mér. Ástæðan fyrir því er að stóri bróður minn fékk alltaf bíómiða á stærstu forsýningar og frumsýningar landsins, Lasershow meðal annars og ástæðan er sem sagt að Jón var giftur systur Hemma vinar bróður minns en það er kannski ekki beint þekktasti starfstitillinn hans og ég skil að þið þekkið hann ekki sem mann systur Hemma. Jón vann sem útvarpsmaður á X-inu, hann vann á FM 957, hann vann á Mono, hann er atvinnum pluggari, hvað sem hann tengist bíómyndum, sjónvarpsseríum eða stjórnmálaflokkum, hann var tímabundinn umboðsmaður Kallabjarna, Jón flutti inn Jordan Belfort og tók högg í veskið fyrir vikið, hann er frasafræðari næturvaktarinnar, dagskrástjóri, bókaútgefandi, stofnandi Lemon og Blackbox og ég veit ekki hvað og hvað. Alvöru bransasögur fljúa hér í þessum þætti, skrefið frá því að elska sjónvarpsefni yfir í að skrifa sjónvarpsefni, skyntilegt fráfall litlu systur hans og markmiðið að hægja aðeins á sér síðustu árin. Ef þú ert einn af þeim sem fóru á umdeildan fyrirlestur Jordan Belfort hér á landi og ert að velta fyrir fjárfestingamöguleikuðinum yfir hátíðarnar, þá veita íslensk verðbréfir aðgang að traustum og fjölbreyttum fjárfestingakostum. Það eru fjölmargar leiðir í boði, hvort sem það eru hlutabréfa eða skuldabréfasjóðir, svo athugaðu hvaða leið hentar þér. Það er mjög auðvelt að hefja viðskipti í gegnum vefsíðuna ivaf.is. Það eina sem þú þarft er rafræn skilríki. Hátíðarnar eru eins og fyrr segir að ganga yfir, heilagur jólamánuðurinn hafinn, jólin snúast að njóta með fólkinu sem þið þykir vænst og gefa þeim góðar gjafir. Hjá boost.com færðu allt sem þú þarft fyrir eftirminnileg jól. Allt frá jólaskrauti og jóladagatölum til glæsilegs spariklæðnaðar og gjafaleðsagnar. Uppgötaðu allt úrvalið í stórverslun Norðurlandana, Boost á allt sem þú þarft, tískuvörur, barnavörur, sportvörur, snirtivörur og heimilisvörur. Vertu gleðigjafi og fyndu hérna fullkomnu gjöf á boost.com. Jólasnúðurinn í ár er kanilsnúður frá Giflar, sænsku mjúku snúðarnir frá Pogan verða með ykkur yfir hátíðarnar sem og fleira brauðmeti frá Pogan eins og hönu og lingongrófa. Höfum ekki lengra að sinni, Jón Gunnar Gerdal, gjörðu þið svo vel. Og áður en þið gjörðu þið svo vel, gleðilega hátíð. Meitt fyrir þig. Já, þetta er bara, og líka höfst að 94 til 2000 er ég að vinna á FM og FM var algjör samnefnari með þessum hljómsveitum, af því að fyrir þær að fá spilun á FM á þessum tíma, þú veist ég ljósunum frá því hvað FM er í dag, var bara game changer sko. Fyrir bönd á þessum tíma? Já, ég meina þú veist, þá var bara útvarp svo vinsælt. Þú veist, ég man ennþá bara þegar Kvarasi hætti að vera hérna indie og X-in og fór í ára FM og það var það sem breakaði sko. Breakaði Kvarasi? Já, hérna heima einhvern, því að það veist FM bjóð til vinsældir, þannig að skítamrót og farin, bang, fórum á FM, land og sinni vöðastæltur, sóldögg og svört sól og allt þetta, þannig er ég bara að vinna smakk í þessu, á þessu tímabili. Sko. Og ertu alveg qualified í þetta? Við erum byrjað að rúla, nú bara, við förum beint inn í þetta. Já, ég meina, við vorum bara natti, bara ég og Svali og allir þessi gæjar hérna og þetta,
veist, og FM var bara í, veist, rosa mikið að vinna með hljómsveitunum og þetta voru bara vinur okkur, við erum bara svipum aldrei þarna, veist, einhverju guttar kringum 20 að vinna í útvarpinu. En samt núna eftir á higgja svolítið valdastafa, eða skilur að þú getur breyka kvarasi og þú veist að bönd bara meikið að komast í spilun. Já, algjörlega, því þarna, veist, aftur bara, þarna var útvarp svo vinsælt, þú veist, FM var svo rosalega vinsæl á svona tíma og ríkala skemmtilegu tími að vera að vinna í útvarpi. Já. Því nú í dag náttúrulega bara, veist, þá náttúrulega bara, þú veist, þarft ekkert útastöðar, þú er bara með Spotify og YouTube og samfélagsmiðlan og annað og þú getur bara fengið, Spotify uppfæri sig einu sinni í viku á föstum eitthvað, þá getur bara fengið að færðu alla nýja músík í heiminum. Þú þarft ekkert, því að á þessum tíma þá var bara FM að breyka nýja tónlist. Já. Bara hvað er nýjasta lagi með Skímó eða Írafár eða hvernig sem eða Mínus eða Rottweiler eða hvernig sem það var. Veist, FM og Exi og svo stöðu að breykuðu þetta. Já, ég verði alveg smá romantískur þegar ég heyri þetta. Ég hugsa, þetta er svo miklu skemmtilegra og einhver fá að kjúrita eitthvað playlista fyrir þig og hvað er á toppnum og sen hlustar á lagið og eitthvað. Þetta er eins og í dag, þú eru örugglega lent í því bara að það kemur eitthvað lag í útvarpinu og það er betur út að þið er í útvarpinu en ekki út að þú stiltir á það í símanuðinum og lesta yfir í Bluetooth-hatalarana. Bara þú veist, Fix You með Coldplay er best þegar einhver útvarpsmaður lætur það á og þú hittir inn á það. Já, love it sko og þetta er svona, veist, ég er alltaf algjör svona, eitthvað svona lagagæi, ég flakkar rosa mikið ef ég er að hlusta útvarpið. Já. Annars ég alltaf bara mjög mikið bara eins og allir hinn, bara með Bluetooth og Spotify eitthvað sko, þú veist, minn eigin playlista. Já. Svona beauty við Spotify er það, en að sama skapi, já, ég meina, við hugsum mjög romantist tilbaka á hana tíma og líka bara hvað þetta var skemmtilegt, þú veist, og aftur, við vorum bara baki í bak með þessum böndum bara í stuði, sko, bara ótrúlega gaman og mér FM var að útvarpa heilu sveitaböllunum bara í beinni og, veist, og ef að bönd voru að spila á Akureyri eða á Selfossi eða Egilsstöðum einhverstaðar og ofta bara FM bara með í för, sko. Hefur þú séð playlist þettina? Já, Spotify. Já, það er annar út að ég var að segja frá þáttum sem ég hef hort á, það er einn af þeim og ég var bara að rifjað upp hvað var erfitt að komast yfir lög og hlusta á þau þegar að þau langaði að hlusta á þau. Akkurat. Og þú veist, jú, það er alltaf að segja, herri, býtu, svona geisladiska spilari eða hvað sem þetta var. Já. En þú veist, ég man bara sérstaklega eftir Trabant, The One, Filthy Duke remix. Já. Þetta var bara besta lag sem ég hafði heyrt. Já, já. Og þú veist, ég þurfti að fara langar leiðir til þess að koma þessu inn í einhvern iPod og til þess að geta farið út í körfubolta og hlusta á þetta á með. Já, bara alvöru vesen. Já, alvöru vesen. Já, í dag ekkert mál. Einmitt, þannig að ég er ekkert voða romantískur að hugsa til þess hvernig ég var að redda einhverju axo-rip af einhverju lægi og konverta það fyrir iPod video eða whatever. Já. En þú veist, svona eitthvað fallit við að sé einhverjarn úti sem er að kjúra þetta hluti og maður sýnir virðingu, tekur sér tíma, ákveðnum vikudögum eða klukkan x á daginn að þeir langi ekki að missa af því að heyra einhvern tala um eitthvað. Já. Mér finnst þess að þættir mitt geggja, gaman að sjá bara Spotify verða veruleika, burtsér frá því hvað skoðunar fólk getur haft svo á algoritmunum og öllu því, sko. Já, og stofnandanum. Og stofnandanum og eitthvað, og henni það, veist, hann verður bara ríkar og ríkar með hverju sekundinu, sko, og menna, veist, tónlistamenn hafa svolítið kvartaði við því hvað þeir fá lítið fyrir þetta sem þeir á að gera, sko. Þannig að, já, góð serja, svo veist, þú sagðist nú, horfa svo lítið á sjónvarp, en samt eru búin að tala um já, tvær serjur, sko. Veist, en það sem ég sagði líka er að ég dyrka að horfa á sjónvarp. Já, ég bara gera og lítið það. Ég gerir mjög mikið að því, sko. Já, einmitt. En þú veist, hugsa, það er margir sem segja ég dyrka verja tíma með fjölskyldinu en ég gera og lítið að því. Ég er bara að tala um sjónvarpsþætti, þetta er ekkert stór mál, sko. Já, ég bara alls ekki, sko, bara Þú dyrkar að horfa á sjónvarpsefni og það, mér langar líka að byrja þennan þátt á það sem byrjar á okkur allt öðru að þú ert maðurinn sem að útvega þér stóra bróður mínum á forsýningar og frumsýningar og VIP-sýningar á alls konar bíómyndadrasli hér á árum áður. Já. Þú ert ákveðin stjarna í mínum augum út af því að alltaf gætt Ívar mætt heim með einhvern VIP-miða í lasershow, í Smára bíó, nýja Spiderman að koma út. Ég er að fara að sjá þessa mynd fyrstur. Akkurat. Já. Og hann og Hemmi fóru saman á okkur á frumsýningu, forsýningu. Evolution myndin, mannst eftir broskallinu með 3 augu. Já, frábær. Hann átti alls konar Evolution límiða. Það var allt út af Jóni Gunnar Gerdar. Hvernig kom það til? Hver ert þú þarna? Þannig er ég náttúrulega bara að vinna í því að markaðsetja bíómyndir hér heima. Já. Og náttúrulega er að vinna þarna hjá skífunni sem að var svo sena. Já. Var markastjóri þar á kveikmyndadeild, var að sjá fyrst sko, Sony Columbia myndir einmitt, þeir nú releasuðu Evolution og hvernig var það? Var Sony Columbia voru þeir með Sambíóin eða voru þeir með... Nei, voru bara þessi Smára bíó. Já.
Þetta var alltaf Sambíóin og sem Smárabíó og Háskólabíó ef mér minnir rétt Já, það er ennþá þannig í dag sko, það er bara Sambíón eru ákveðin Sambíóblokkin og svo ertu með Smárabíó og Háskólabíó sem voru með Borgarbíó og Akureyri sem núna er búið að loka en Samur alltaf líka Akureyri með sitt sem er það eina bíóið þar núna og svo er Laugarásbíó bræðirnir þannig og ég kem inn í þetta ég er þannig í útvarpinu, 94-2000 og ég var alltaf svona annars slæð í einhver svona öðrum verkefnum svona auka með pródúsur einhver bondparty fyrir með Ölgerðinni og einhver Smirnoff party og svo framvegis svo og þá nálgast tvíbörðun í myndform mig, Maggi og Gunni að markasetja einhverja myndir sem þeir voru að kaupa Tolkien, Lord of the Rings sem var mjög skemmtilegt og þeir eru einhverjar myndir og þeir vissu eiginlega voru lítið þetta ég alltaf myndi þetta bókunum og las Hobbitan á sín tíma og teiknimyndasögunar og allt það og bara svona mega spenntur sko Var bæði vegi vel tekið í bækurnar á sín tíma? Eða þú veist, var Lord of the Rings? Já, þeir viss alveg að þeir voru að gera success þegar þeir ákveða að gera bíómyndir út á bókunum. New Line sem að framleiðir vissi það og svo Peter Jackson og allt það sko og New Line var sérst en dreifingaralinn allan heim og svolítið pyrra þetta kostar svo mikið sem að skiptir engum að líta að þetta græti náttúrulega bara endalaust og allir í heimi sá þetta og hver mynd hérna heima 100.000 gestir í bíó. Í bíó? Já. Þú getur ímyndaðir í 350 manna samfélagi sko. Já, alla þrjár. Já, 100 manns á fyrstu, 100 manns á 2, 100 manns á 3. Rosalegt sko. Þannig já, ég fór með þeim til Cannes mitt og hittum og hlustum og Peter Jackson tala konseptið. Þetta fyrir frumsýningu á fyrstu myndinni. Já. Og sem var trillt, sáum eitthvað svona rough cut hálftíma úr fyrstu myndinni. Ég var bara blown away og myndfór sem ég vissi bara hvað er þetta, eitthvað álvar og tröll og byttu fyrir, eitthvað töframenn og þeim fannst ekkert var í þetta sko og ég gleymi því aldrei þegar svo endproduct kom og við fórum í Laugarásbíó og pröfusýninguna að sjá hvað það var og ég man ennþá bara hvað tíbörðinu voru bara eiginlega bara gráir í framan og fölir eftir þetta því meira sér eftir að sé myndina voru bara guð minn góði jónkona, hvað er þetta sko? Já, þeir voru ekki seldir inn Nei, bara alls ekki sko, svo alltaf var þetta bara frumsýnt og var bara stórkostlega vinsælt sko Já, ég meina, mamma og pappi fóru mér að sá þetta sko. Já, þetta var ekki þannig stórar frumsýningar annan í jólum þrenn jól í röð svo kom þetta út á DFD og þetta var á þeim tíma þegar DFD-diska bara mókseldust svo kom Special Edition og svo kom lengri útgáfa og Director's Cut og svona Já, þetta var bara selt í bílförmum sko. Er þetta ástæðan fyrir að Lord of the Rings eru jólamyndir? Að þetta var alltaf gefið út jólin? Já, það voru frumsýndir annan í jólum sko. Þrenn jól í röð og þess vegna maður með svona tengingar stórar íslenska myndir og oftur frumsýndar á nýjárs og svona sko en annar í jólum fyrir mér einhvern veginn gerði Lord of the Rings þetta svona stóru mynda jólin svolítið og svo er núna einmitt bara Avatar einmitt að koma jólin og einhvers staðar heyrði ég að Disney væri búin að ákveða næstu 8 jól þetta var Avatar og Star Wars til skipti sko Já, þannig að fólk er að herja á jólin Já, það er líka bara bíó tími svolítið, þú veist og ég meina ekki hvað það er mókuð, ég meina Lord of the Rings tók bara 25.000 manns í bíó á 5, 6, 7 dögum bara fyrstu vikuna sko. En þú veist, ég bara hugsa út í að náttúrulega Die Hard og svona, þú veist, það er snjór og alls konar jólastemming í því sko. Já, það er engin jól í Lord of the Rings sko. Akkurat. Það er bara frumsýndar á jólin, þess að tengi maður við það. Einmitt, og Harry Potter er held ég með það sama sko. Það er alveg smá jólaseremóni að taka Harry Potter marathon. Já, það voru oft þannig í nóvember inn í desember, Lord of the Rings kom bara annan í jólum sami James Bond, mjög oft í nóvember þannig og þetta er bara svona stórmynda frumsýningar eru þá þarna og þarna náttúrulega á þessum tíma þegar bróður minn er að fá frítt í bíó þá er náttúrulega mjög mikið gert úr upplifuninni að fara í bíó þetta er ekki bíómyndir, þetta er bara, þú veist, mæting í kvikmyndahús og bara risa frumsýningar og risa forsýningar og luxussalur og eitthvað og bara veistla fyrir stóra bróður og vini hans að fá miða frá mér þá vera að bjóða og hinar þessar forsýningar sko. Og ég var þarna í einhver 9 ár hjá Senu, mjög skemmtilegt og í alls konar bara markasetja PlayStation, PSP-tölvuna, alltaf einhver PlayStation party, vinna rosa mikið með íslenskri músík, útgáfa henni og alltaf í kringum þetta í þessu kynningastarfi, þessu pluggi sem ég hef búin að vera í náttúrulega núna bara í 30 ár, þú veist, þannig ég var bara rifjað upp dag, 94-5 er ég að vinna á markasdeild Sambíón að gera það sama, sko. Já, það, 95? Já, þá byrjar þetta byrjar náttúrulega bara fyrst í FG, þetta brölt okkar, þar byrjar þessi útvarpsbaktería, ég og Þór Bæring, 16 ára gamlir á daskar og gera námskeið hjá Þorstinni Jóð, þetta er bara 90-91, sko, og förum svo að vinna á, fáum útluta 2 tíma útastöð framhaldsskólana þá voru skólarnir fengur bara útlutaði tíma sem var ræðislegt
þá byrjaði þetta útvarpsbrölt og bakteríu okkar, ég og Þór Bæring og fleiri, og svo fer ég, og svo vorum við rosalega mikið að vinna í bara félagslífun í FG, við vorum í gleðinefnd sem hélt böllin og við vorum í ritnefnd sem gaf út skólablöðin og svona mikið svona baku tjöldin að búi til eitthvað viðbörð og skemmtilegheit sko. Þar byrjar allt þetta, þú veist, ég er basically enn þann dag í dag að vinni sko. Já, þú ferði í framhaldsskóla til þess að vera í félagslífun. Já, ég var alltaf bara úr Kópavoginum og Dýranskóla, nefndi ekki að fara í MK, mér langaði að sprengja þetta upp og kynnast mér að fólki og eitthvað, fer í og maður sem og fjölmiðla umhverfi, fjölbreytakerfið heitlaði mig meira og þar kynnist ég Þór Bæring og öllu þessu og þar sem ég í dag held ég bara út af þessu svolítið sko. Og svolítið mikið svona hlaupa baku tjöldun og búa okkar til og vera svo að plugga og kynna það og svo fer ég til Ameríku sem skiptinemi 93, Rótari skiptinemi, ég það við Rótari klúbsinn sko. Þannig ég þurfti að skipta fjölskyldur á einu ári og hjá 3 fjölskyldum, það var svona hluti af þeim þannig gera þeir þetta sko. Það er álag, aldrei festa rætur. Nei, já, akkurat og það var það sko, og þetta og til að setja í samhengi, þetta fyrir internet sko. Ég ferði nú 93 bara með 2 tösku, vissi ég ekki neitt og bara þetta bara landlína og skrifa bréf heim sko. Þetta ekkert eitthvað að tala við alla á FaceTime og Skype og social media og eitthvað þannig að heimþrá var þarna á styrum sko. En enda frábært, ég var í Moorhead, Minnesota sem bara í Midwest, middle of nowhere einhvers staðar og bara og þetta var geggjað ár, ég fyrir bara í high school og ég fyrir bara á homecoming dance og prom og Ertu í sama skólanum allan tíma? Þú skiptir með fjölskyldur? Já, ég bara skipti fjölskyldur í þessum bæ sko. Ég vil þetta spesmaður. Og þessi bæ er bara 5 tíminn frá Fargo til dæmis, hann í North Dakota bara keiri yfir greina brú og komin inn í fylki og og bara harðasti vetur einhver 12-15 ár því að ég kem og ég hef aldrei komið til frá Íslandi, aldrei á æminni sé mikið snjó sko, rosalegt sko. Þannig og þetta var frábært æfintur og opaslega reynsla, svo kem ég heim og þá byrja ég, tók ykkur nokkra vaktur á X-inu, eini starfsmaður FM sem hefur byrjað þar og fór svo yfir á FM 94 og var þar í ykkur 6-7 ár og þá, fannst rosa gaman í útvarpinu alltaf en þá skemmtilega einmitt svona svolítið baku tjöldin og vera að pródusera einhverja tónleika og einhverja viðburði með FM og svona sko. Og alltaf þá í þessu samhléð því að koma hlutum á framfæri, þetta er bara kynningastarf og plugg. En hvað er Mono inn í þessu öllu saman? Mono byrja 98 það kemur seinna. Og þegar ég hætti á FM 2000 þá fer ég þangað og þá er Pálmi Guðmunds starfskrifstjóri Mono og ég kem í eitthvað svona tónlistastýring og marketing og eitthvað með honum. Hann hætti svo verður markastjóri Stöð 2 minni mig, ég tek við sem starfskrifstjóri Mono og þar í eitthvað tíma þangað til að útvarpsfélagi keypti fínan miðil, keypti þá FM og þær stöðar. Já, hann alltaf bara þessi staðreind hættir ekki að vera styrluð að FM standi fyrir fín miðil. Já, FM, fín miðil var setna til, FM náttúrulega er miklu eldra sko. FM í þeim skilningi fín miðil er eldra. Já, FM 957 er miklu eldra sko, fín miðil kom setna. Já, ok, það kemur setna. Já, þannig að FM er bara FM, bara eins og eitthvað tíðni. Já, ok, þannig að nafni kemur út frá bara AM-FM pælingunni. Já, basically, og því að svo að maður horfir á það, þá er FM ekkert nafn, FM er bara tíðnin, sko, og mönnum fannst það oft mjög skrítið, þú veist, bara á þetta ekki heita eitthvað. 93 eru við inn á sólinni og svo ertu með bylgjuna og þú veist, út með X-ið og svona, sko, þú veist. Og síðan bara FM 957. Svo bara FM 957, sem bara tíðnin. Já, bara eins og bylgjan í væri bara FM 989, þú veist. Þannig að þetta var ótrúlega skemmtilegu tími hérna FM og við allir þessir ég og Þór og Svali og allir þessir köra, Samúl Bjarki og Ásgeir Kolbeins og fleiri og bara skemmtileg kreðsa, mjög skemmtileg kreðsa að vera í. En það tósaði í þig að vera ekki bara þessi útvarpsmaður, að vera bara að fara on air og sen heim og Nei, mér fannst það alveg gaman en bara útvarpsbakterían er ótrúlega lífseig í okkur þessum sem hafa vinnu í útvarpið, ég meina það mjög mikið af mínum útvarpsvinum 25 ára eftir tíman er bara ennþá í útvarpi. Akkurat. Þór Bæring og Heiðar Austmann er bara upp á K og þegar Svali kemur frá Tenni þá er hann á bylgjunni og þú veist, Rikki á FM og svo framvegis sko, þú veist, Rúnar Róberts upp á Rás 2 og Matti X-inu, sem var á X-inu og allir þessi gæjar, þetta er alltaf bara þetta lifir ótrúlega í mannskapnum sko, þú veist, Þossi ennþá bara á Rás 2 á kvöldin og Doddi litli á mótnana og þú veist, þannig að þetta er mjög lífseikt í okkur, mér fannst alltaf alveg gaman í loftinu í útsendingunni, en mér fannst alltaf miklu ég vildi eitthvað annað og meira, þú veist vera
fara með FM Norður og starta því, þá var ég í því teimi og pródúsera einhverja tónleika, einhverja viðburð á vegum FM og ég meina hlustendavelunin fyrstu 99, við allir í því strákarnir og svo framins, bara, ótrúlega skemmtilegt þetta viðburðahald og brölt líka í tengslu við það sko, og svo hætti ég hætti á FM, fer upp á Mono, sem var mjög skemmtilegur tími líka, minn þar verða Pálmi og þeir búið til 70 mínútur, þar Sim og Jó á mótnana og vinna með Pétur Jóhannu og þeim öllum strákum Hvernig blasir það við þér? Þú ert þarna að horfa einmitt, Pálmi náttúrulega svolítið bak við tjöldin, hann dagskrárstjóri þarna á þessum tíma ekki, hann ekki að mæta í loftið, býstu við? Nei. En þarna Sim og Jó að vera til Risa, bara, það menningarsaga Íslands verður aldrei söm Pétur Jóhann Pétur Jóhann finnasti maður Íslands 99 en var þetta mikilfenglegt þá? Já, en kannski á meðan var að gerast við vorum bara að gera þetta þannig að ég held maður lítið allt öðruvísi á það looking back sko. Þannig að en ég meina 70 mínútur frábært dæmi og svo alltaf kemur Pop TV inn og það alltaf bara sprengdi allt En var Pálmi þarna að taka séns á því að veðja á þessa pilta? Eða... Já, ég meina allt þetta séns þú veist í rauninni ekkert minn hafa búið að prófa alls konar morgun þætti í útvarpi í gennum tíðina alveg, og FM alveg endalust og fleiri, ég minna Bylgjan og fleiri Já, farið líka alveg í bara alvöru átök og auglýsingar og bara, þetta verður þetta bara, þeir eru að vera ógeðslega skemmtilegir Viltavestrið og þetta og alltaf vera að rótira þessu Já, endalust þannig að og þeir bara virkuðu og bara eins og þú segir, sko, þeir restis bara menningarsagan mainstream menningarsagan breytist þarna já og þeir fari í Fabrikuna og Idolið og bara dásanlegir sko hrikalöflegir og þú ert búin að vera að vinna náttúrulega með þeim alveg síðan þá að einhverju leiti ég er búin að þekkja Jóa síðan bara 97 og hann já og Simma og þá frá þarna 2000 plus og upp úr þannig að þetta var ótrúlega skemmtilegt að vinna í útvarpinu á þessum tíma Mono var mjög vinsæl líka sko, og svo kaupir útvarpsfélagi fína miðil slögt á Mono og FM keyrð áfram sko. Og þá stíg ég inn út í þessu fer inn í kvikmyndadil skífunar sem verður svo sena og þar í alls konar þannig að þetta svona ég er búin að bara svolítið viðloðandi eitthvað svona afþreyingu og skemmtun útvarp bíó og svo frammeins og mjög mikið að vinna í að kynna þessar íslensku bíómyndir sem voru búin að frumsýta núna síðan bara 20 pluss ár sko. Og svo þegar ég hætti hjá skífinni fer ég á N1 í einhver 2 ár og svo byrja ég á svo einyrkja brölti mínu 2012 og búin að vera því núna í 10 ár og það ennþá svona söpu starfsemi að einhverju leiti Já, og það og bara sérhæfing mín hefur verið þetta, ég kalla eitthvað svona aukin vitund með hávað einhvern veginn, bara að vekja athygli á hlutum en í grunninn segi ég alltaf bara, hei Jónkona, hvað gerur? Og það er mjög skitsó þegar ég fyrir að lýsa þig, sko. En bara, ég meina, fyrir mánuði síðan er ég að pródúsera eitthvað heilbrigðsting fyrir heilbrigðsráðuneytið og Willum, vinn minn. Svo er ég að vinna með Kringlunni og Kúmen, ég að búið til þess að koma þessar nýja matvöll á framfæri. Og svo er ég að promotera íslenska bíómyndir, Sumarljós, Band daginn, ég er að vinna núna í Villibráð nýri íslenska mynd sem kemur 7. janúar, Napoleonskjölin í lok janúar á samt því að vera skrifa mínar eigin sjónvarpsseríur og morgun 9. desember er að byrja að skjóta arfinn minn 3. seríu af Latta fyrsta var jarðað fyrir mín brúðkaup mitt og nú er það arfurinn minn sko. Já, sem að þú ert að skrifa og svo ert að, opna veitingastæði og svo ert að selja veitingastæði og svo ert að flytja inn fyrirlesara og svo eru kosningar og þá er allt í hennu heilt í þér kosningastjóri fyrir Framsókn í síðustu alþingiskosningum ég myndi að vinna með Suðvestur kjördæmi og Willum og aftur í vor Framsókn í Hafnarfirði og Valdimar Víðsson sem er að fara að vera bæjarstjóri og mágu minn þannig að ég er í því, þú veist, Matthew Walker Why We Sleep, flytja hann inn Jordan Belfort líka sælla minninga, takk fyrir kjalla lenti aðeins í skrúinni þar var það skrúin? Ég sé að þetta er stærsta svona eina tapið höggið sem ég hef tekið í mínu einyrkja brölti segðu okkur mér Mér fannst þetta alltaf bara æðislega mér fór bara að sjá okkar að trillta mynd Wolf of Wall Street og fannst hann bara ótrúlega og þessi saga og ákveða að flytja hann inn og það einhvern veginn Jordan Belfort myndin Wolf of Wall Street er byggð á honum sem að DiCaprio lék og var rosalega vinsæl hér myndin 30 manns pluss í bíó og ég
bara, hei, sá mig leik og bara, hei, þetta geti einhverjulega vinsælt að fá hann til landsins og bara áhugasam bara því hann alltaf bara í grunninn bara sölumaður á hestastöðunum burtsér frá okkur í neyslusögu og geðviki sem þetta var, að þetta var svo sannlega það en svo einhvern veginn ég veist, svo ekki hérna áður en hann kemur og annað þá þetta orðið bara svona einhver umfjöllunar efni á einhverjum fjölmjölum ég man að einhvern morgunin bara á bylgjunni voru einhverjum tveir bara tala frétti vikunar eða hvað það var sko og allt í einhverjir hverólandar og prestar og hinur og þessi farðan að hafa stórkostar ágjörði því að þessi maður sé að fara að koma inn til landsins og halda þetta og við myndum bara sogast aftur inn í eitthvað hrun og bla bla mjög steikt sko sogast aftur inn í hrun já þetta var bara, það var í alvörinu þannig svona einhver svona yfirlýsingar og blammenningar og ég ætti að fann að svara fyrir það bara hörðu, sem maður bara komið til landsins og halda hérna fyrirlýs sko. Viltu hann að hrun já það veist, þetta svona fara að teikna þetta uppbyggni þannig þannig að það náttúrulega hafði svakalega áhrif á bara miðasölu á viðburðin já bara neikvægt umtal gerir það eða, veist, þetta hjálpa alls ekki til og það kostaði fylgta peningum að búa þetta til og láta vera veruleika hvernig hefur þið samband við svona aðalega? Bara um að spyrja út af þú ert plögg ég bara finna á netinu og sendi tölvupóst og komin í samband við umbúrskrifstofu og svo framveg sko. En þetta er bara eins og hver annar myndi ráðast í þetta verkefni þú myndi bara einhvern veginn finna út úr þessu basically, bara það redda svolítið og minnum sami svo með Matthew Walker talandi hvað ég get verið hérna svona ADHD kvadvís að keira af staða ég var búið með 30-40 blaðsir af Why We Sleep bókinni sem hafði bara stórkostlega áhrif á mig veist, og ég búið með hérna aftur og þá bara er ég komin í samband við hann bara hei, geggju hugmynd að fá hann og bara líðheilsum á landsins og bara og ég er búin að heila þó börni mín í kjölfari að lesa þessa bók sko, þeim finnst það vel fyrir eitt en það er náttúrulega það tala ég við Erlu Björns sálfræðing sem er náttúrulega bara kyndilberi sveps á Íslandi akkurat og það er enginn að fara að hlusta okkar að sköllótta 90s útastjörnu að tala svepp sko ekki byttu fyrir þér, þannig að hún frontaði þetta og hún og maðurinn Halldór Steinþór sem eru snillingar og fengum öfluga samstarfsala því og það bara gekk ótrúlega vel fyrir þetta náttúrulega að fresta í 4 sinnum í gegnum faraldurinn já, sko. fór þetta ekki alveg bara að taðast ár eða 2 ár já, akkurat þannig að það var já, við vorum mjög fegin og endur að geta haldið þann viðburð sko, sem var bara frábær og hann frábær og þú spjallaði við hann Jú. Það var reyndislegt. Og við áhuga mennum bættan og betri svefn. Komum mjög sátt frá borði. Já, þannig En aftur að Belfort. Já, og það var geggja líka því að hann alltaf kom og þetta var ótrúlega gaman að hitta hann og tala við hann og eitthvað. Það sem sat í mér eftir þetta var það að hann bara Ísland registreraði ekki í hausnum á hann sko. Hún fannst þið svo lítil. Já. Hann bara býtti 350 manns, ekki bara allir að gera eitthvað á internetinu með einhverja vefverslanir og eitthvað, hann bara hvernig gerir einhver business og pening hérna sko, hann bara fattaði þetta ekki sko. En svo þegar hann fór að heyra, já, býttu leitað olíu og þetta og þá svona kveiknaði okkur í bjöllum hjá hann sko, mjög áhugasamur það, en hann bara tengdi ekki við bara hvernig landið og við virkuðum bara. Nei, sem svona lítil ég var svona rosalega lítil, þú veist, og svo skynja maður alveg á hann er bara peningadriven rosalega, sko. Já, það. Alveg svakalega. Og líka bara í dílum við að fá hann til landsins og svona. Já, það var bara í sambandi við ykkur á umbúðsskrifstofu, sko. Já, ok. Þannig já, þetta var svona eina höggið sem að mitt litla einyrkja apparati í Íslandi við tekið á sig, sko. Er þetta fyrsti aðilinn sem flyttir inn til þess að lesa? Nei, ég var búin að flytja inn einhver svona ímark innan gæslappa fyrirlesara. Okay. Science of Shopping, how cool brands stay hot, eitthvað neginn. Já. Og svo framins og bara ganga vel, Martin Lindström, algjör svona marketing, branding, snillingur sko. Ok, en þetta var ekkert fyrsta skipti sem að Nei, alveg með einhverja reynslu að því og í grunninn er þetta bara, hér er viðburðurinn Höldumann sko. Já. Þetta er alltaf bara dýrar að fá erlenda aðla til landsins sko. Og þú tekur höggið á þig? Og ég tók höggið á mig, já. Mikið högg? Já, þetta var alveg slatti sko. Höggið sjálfströstið? Nei, það er nú kannski aðeins meira til en þetta er aldrei skemmtileg, maður svo bara stendur maður upp aftur. Þannig að þú veist, það er svolítið lykillinn í þessu og líka í þessu einyrkja bröldi, menn það er enginn að standa upp fyrir mig sko. Nei, já, ég ætla að mynda sko, þú veist, þú ert náttúrulega ekki ég myndi lýsa það kannski þannig að það þarf ekki að hvetja þig vantar ekki beint svona motivation í eitthvað, hei, bara hérna taka skarrið og bara ríða á vaðið og gera eitthvað og framkama og svona. Nei. Og ef að það er til eitthvað sem heitir herru, þessi aðli gerir kannski aðeins svo mikið af því, það myndi ég segja að þú hallir í þá átt frekar heldur en nokkuð tíman eitthvað annað. Já. Ertu sammála þessu? 100%. Það sem þú hefur gert og það sem vorum að þylja upp hérna áðan, að flytja inn þetta fólk og opna þessa staði og gera hitt og þetta er svona, þetta er ekki meðalmaður. Ekki eðlilegt. Þetta er ekki eðlilegt. Takk fyrir að segja það. Nei, þú veist, það sem er skemmtilegt í þessu líka er bara að það er einhvern veginn engin dagur eins. Nei.
þú veist, í gærmorgun ég að vinna með 4 aðalum minn og vinnustofu Kjarval að fabulerum sjónvarserju þú veist, í morgun var ég að hitta Blackbox partnerna mína þú veist, og eftir ég að fara að hitta svissneskan rithöfund að því að mér langar að fá kvikmyndaréttina að bókin hans og svo, veist, já, og svo frammeins sko. Þetta alls konar en ég heyrði mitt góða mjög humble lýsingu á mér fyrir nokkur síðan Jón Gunnar svona fylgin sér þetta svona pínus að segja að einhver sé ekki frekur, hann ákveðin sko. Já, þetta svolítið móðurlegt hann fylgin sér. Þetta mjög móðurlegt sko. Þannig já, ég einhvern veginn ég bara, veist, hvað kallar það drive eða doer eða hvað, þú veist, ég ætla ekki að segja að ég vaði áfram en, veist, já, ég být eitthvað, ég fæ einhverja hugmynd og annað og ég svolítið keiri það bara áfram, sko. Já, en þú verið samt vera með siðferðiskend. Já, algjörlega, mjög, ríka og djúpa og allt það, sko, þú veist, og stend með minni samfæring alveg fara með rauðandöðan, sko. Þannig svo líka bara aftur talandi að fylgja sér, bara eins og þegar hvernig jarðarförin mín verður að vera líka þessi sjónvarserja sem á endanum var sýnd á sjónvarpi Símans þegar hún frumsýnd þarna páska 2020 veist, þá hugmyndin 10 ára gömul sko. Veist, ég tók fyrsta kaffibolla á Hilton 2012 með Latta þegar ég spyr hann hvort hann vilji 2010, hvort hann vilji mögulega leika þennan karakter sem hann svo endanum lék 10 árum setna. Já. Og ég hef búin að fá nei frá RÚV og Stöð 2 og Skjá 1 og nokkru sinnum nei mér sér sko. En svo bara einhvern veginn, veist, góðar hugmyndir neita að deyja, þessi satt alltaf í mér og svo eftir gott spjall við Pálma Guðmundsson minn sjónvarstjóra þáverandi á í sjónvarpi Símans og við tókum allt svona 2 ára eitthvað svona lunch, svona catch up, veist, slúðurum bransan 95% og svo ræða business kannski 5 og þegar ég skildi svona betur bara hvernig veitan sjónvar Símans premium virkar og hvernig efni þeir var að leita, þá bara svona, ok, bara F-it, ég ætla að dusta ekki einu sinni enn af Latta bjóti svona sálmaskar á, svo eins og þú fær afhend þú fær í jarðarfærir, mynd af Latta framan á fæðingadörnars, dáin líklega vor þarna, ég veist og svo bara lýsing á konceptun og þáttunum og ég og Raggi Eyþórsvinur minn sem hefum búin að vinna í öll þessi ár sko. Veist, við púsluðum því saman ég fór með til Pálma fyrir með það í framkvæmdastjórn og bara hei, okkar langar að sína þessu serju sem bara stórkostlegt sko, þú veist og þannig og ég hann tengið mig og Kristófi Dignus saman, við erum búin að þekkjast í mörg ár sko. Hann hefði verið tengdur því að vilja gera jarðarföruna 2012-13 þegar þeir voru með stórveldið framlistu fyrirtæki mitt sem að jóa þeir sko. Og sem að fór svo sem að endur fór bróð fyrir þannig að hann þekkti hugmyndin og við vildum svolítið fara sömu leiðir með hugmyndina og konseptið og hvernig við sáum Latta fyrir okkur í þessu og úr var þetta herbyggi sem svo skrifaði jarðarföruna og þannig nálgast ég líka svona hlutin og mínar hugmyndir og þau koncept sem vakninga mér að veist, inn í því herbyggi þá erum við 6 sko. Veist, ég, Raggi Eyþórs sem var búin að vinna með mér í þessu sem er núna pródusant upp á RÚV toppmaður ég, hann, Kristófi Dignus eins og leikstýri í seríunni hún Hekla sem að Dignus kom inn í hópinn sem var frábær, Sóli Hólm og Baldvin Zeta það var svo við 6 byggum svo til söguna og svo vorum við að fara og kláruðu handritin. En ert þú að búa til söguna og ert þú að gera handritið? Ert þú þarna inni bara tilbúin að peppa ef þess þarf og fá sér kaffi og kíkja í síman eða ert þú búin að finna þér hlutur sem bara handritshöfundur? Já, þarna, bara akkurat það sko og við þarna, þetta bara svona rætis rúm við búum til söguna og erum að kasta á milli pælingum og hörðum, mér fannst þetta góð hugmynd, mér fannst þetta ekki eins góð hugmynd og við erum bara mótum söguna í gegnum þessa 6 þætti og svo bara handritum skipt á milli og samirunni fyrir brúðkaupið, þá var það ég, Dignus og Hekla sem skrifuðu það og svo eins og fyrir Arvin minn sem er að byrja að skjóta á morgun og verður frumsýndur í páskana í vor, núna á nýjári þá var það ég, Dignus og Karen Björg sem er líki venjulegt fólk skrifteiminu þannig að fyrir mér einhvern veginn mér langar líka bara í þessu ferli og unnið þetta með Glass River vinum mínum sem eru snillingar að búa bara til herbergið sem að býr til bestu söguna burtsi frá hver hugmyndin kveiknar sko þó að ég í hugmyndina og kveikjuna þessu og fleiri seríum sem ég er að vinna í þá veit ég líka bara hvaða teimi er líklegast til að láta þetta verða veruleika. Þetta er ekki svona ég á hugmyndina, ég þarf að skrifa hana allur bara einn og ég þarf að leiki henni helst líka og sópa á settinu og svo framvegis sko. Ég veit frekar bara hvaða hópur er líklegastu til að láta verkefni verða veruleika og ég er samfærum það jarðarförin mín hefði ekki orðið eins góð og skemmtileg og hún varð og vinsæl ef að nema því að þetta herbyggi bjóða til sko, ef bara ég hef skrifað þetta eða ég og Raggi til dæmis með
þetta hefði ekki verið eins gott held ég sko. Já, og kannski ekki bara eins gott, heldur mögulega bara hefði ekki orðið að þessu, eða fattar út af því eins og þú ert búin að sjá þarna með áratugsferli að reyna að koma þess að stað, það er rosalega erfitt að íta þessum bolta af stað. Já. En þegar þetta byrjar að rúlla, og ég meina og þú færð hellinga fólki inn að borðinu og ég veit að þau koma á mismunandi tíma í ferlinu, en þú veist þá allt í einu næsta serið auðveldari og næsta serið auðveldari. Já, og líka bara, þú ert alltaf þræða nálarauga sem er það að komast inn í þetta, því að við höfum með svo lítill markað, með 3 sjónvarpsstöðvar, þeir eru að frumsýna örfáar leiknar seríur ári, þannig að þetta er svo fáir gluggar, þannig að maður er bara svona botnlausu þakklæti fyrir það sem að fóra á stað með jarðarförinni og opna þetta tækifæri og svo hurða fyrir mig, af því að jarðarförin mín er núna orðin jarðarförin mín og brúðkaup mitt og eða verið arfurinn minn, 3 leiknar seríur. Svo gerðum við þess að í kvöldi gig-þætti, svo gerðum við hann að Glaumbæ-þætti með Bjössa Stefáns, ég er að þróa núna 3 önnur leikinverkefni og meira til sem er í pípunum, þannig að þetta er bara það sem að, og ég held einhvern veginn bara síðustu 10 pluss ár, jafnvel síðustu bara 30 ár hafa komið mér einhvern veginn hing og sérstaklega ekki síðustu 10 og svo síðustu 3 eftir að jarðarförin mín verður að veruleika sko. Þá skilum maður bara betur, bara stöðvarnar eru opnaði fyrir, hei, það er góð hugmynd þarna, ég var að tala á Jóngunar aftur og Glass River og svo framvegis. Þannig að þetta samstarf og allt þetta í kringum þetta bara gengi ótrúlega vel sko. Síðustu 30 ári búin að koma að hringa, ertu ánægð með þann stað sem er komin á og þú fyrir 30 árum varur spenntur fyrir því sem þú varur að gera í dag? Já, ég held það, alveg 100% sko. Mér finnst þú nefnilega að koma smá bara svona út í skápnum með jarðarföruna að skrifa og þess að út af því þú veist, ekki það ég viti nákvæmlega hvað þú ert búin að vera að gera allan annan tíma, en þú er alltaf meira bara verið, þú veist, pepparinn og græja og redda og gera og sem bara, herru, ég er að skrifa handrit, ég bara, nei, stay in your lane, sko. Já, akkurat, vilt ekki bara fara inn og vera í bakverðinu með það? Nei, ég held að ég 94, þú veist, bara FG-ingurinn og byrja í útvarpið og annað, hefði ég getað séð þetta fyrir, bara alls ekki, en þú veist, ég er búin að vera movie buff bara frá því að ég var krakki, sko. Já, en þarna er mjög stór, þú veist, það eru margir sem elska bíómyndir og það eru margir sem elska tónlist og bara sko virkilega, bara passionate og ég ætla ekki að segja að allir þrái þá að búa til tónlist og þess að elski tónlist eða búa til bíómyndir þó að elski bíómyndir en það er svona prósenda sem myndi dyrka að gera þetta og það er eitthvað þarna sem er skemmtilegt við þig að þú færð það bara í gegn allt í einu ert þú bara komin í framleiðsluna á þessu og það er þetta svona sem ég var að íja á hann og eins og þú segir að vera fylgin sér það þarf að einhverju leiti bara svona þið þarf að vera bara nett sama það að fá höfnun í 10 ár til þess að bara koma þessu í verk. Já og ég einhvern veginn þetta orð þarna finnst mér líka lykill í þessu, þú segir höfnun ég einhvern veginn ég vil, aftur í herbyggjum sem við erum að skrifa annað, ég elska þetta pingpong og fá inn ólíkar típur til þess að ég er ekkert að leitast eftir því að vinna með fólki sem alltaf bara sammála mér alls ekki og þvert á móti, ég vil fá stíg út fyrir þægindaramán og fá einmitt challengeið og ég er góð hugmyndjóngunar en ég vil fá þetta en sko ef ég frekar geta svona og annað ég get alveg bakkað þó ég vissulega ég sé mjög ákveðin og fylgin þeim hugmyndum sem að ég fæ og annað og bara trölla trúa og minna þetta myndi ekki þess að hefði orðið að vera líka annars en ég villi með þetta en höfnum fyrir mér bara, bara ekkert mál, ég virði það og bara áfram gag, ég fer ekkert væri rosalega auðvelt að fara bara heim í læsta hliðalegu og vera bara greinjandi í kottan yfir því bara og koðna, ég bara er ekki þar bara er ekki alveg þannig upp og ef einhvað þessi bransi hefur kæmt manni, hann getur verið cutthroat það er stanslausar uppsveitnir í sem fjölmiðla umhverfi bara endalaust, ég menna bara núna fyrir nokkrum viku síðan hérna upp í Vodafone og þar og þetta er bara einhvern veginn kreðsan í kringum þetta, ef maður þarf að vera með breytt bak og geta tekið höggin ég einhvern veginn bara, ef ég fæ höfnun og fengi fullt af þeim í gegnum tíðina ég bara freka bara áfram gagsvoldið, bara kassan út og það er það ótrúlega sko já og það einhvern veginn bara og það hefur líka bara komið hinga einhvern veginn á þann stað sér í dag og aftur á hvernig 94 útgána með hvort hann væri ána með það sem þann stað sér í dag alveg pottþétt og því að þetta er líka, ég hef í gegnum tíðin alltaf verið að alltaf mikið af hugmyndum fór maður Jónguð, Guðmund Almáttugur alltaf að skrifa einhver niður einhver frasi, einhver hugmynd og annað sé öll þessi koncept mér fyrir mér í trailerum og plakkatum og sé svona marketing hlutanaði líka í hausnum áður já, því að ég sá alltaf bara fyrir mér bara jarðarförin mín, bara Latti verður að leika gæðan, ég sá bara plakkati fyrir mér samirinn fyrir brúðköpi, sama fyrir mikið sem hugmyndum sem ég er að vinna núna einhvern veginn bara svona
ég sé líka svona marketing sölu hlutan af því og bara, já, ég held að þetta sé einhver sem áhorfandinn heim í stofu hefði mögulega gaman af svo bara verður tíminn að leiða það ljós hvort ég hef rétt fyrir mér eða ekki en við ætlan að hittum á einhverja skemmtilega taug sem að fólk tengdi við í jarðarförinni og mér varst ótrúlega gaman að því að, þú veist, ólíklegast að fólk að heyri í mig eða senda mig bara, sá þess að þætti bara frábær ég tengdi svo við karakterinn hans Latta bara pabbi minn, afi minn, frændi minn þekki allir hann gamla grömpi kall sem tekur allt á hnefunum sko og og bara eins og eitt sem að ein vingur minn sagði, já það var svo gaman, vinafólk okkar þau tengdu svo við hana því hann alltaf missir dóttur sína, það er ástæði fyrir okkur hann svona gamall og reiður og bitur sko bara gamall sásauki og gömul sár sem erfitt að komast yfir sko og og vingur minn sagði, já vinafólk mitt sem hafi mitt mist barnið sitt, þau tengdu svo við þetta þú veist þess að þögn og einhvern veginn svona byrgit allt inni og það sko. Þannig að mér staflega dásanlegt sko og óbóðslega væntum að því að, en that being said samt sko, þegar serían kom inn í sjónvarp Símans páska 2020, ég var bara í eitthvað svona hysterísku geðsræningarkasti því að það var sem er rosalega skrítið, einhvern veginn að skila ykkur af sér og býða svo bara eftir því að kosmosið komið með eitthvað feedback tilbaka, að því ég svo oft verið hinum megin, bara promoter eitthvað engar reyni persónulega investið í verkefnuna kannski annað en bara ráðin ykkur verkefni og promoter þetta og svo gekk það svona eða hins einn, ekkert mál sko en þarna bara svona, já, mín hugmynd mitt konsept, sleppa því út í heiminn og bara, hvað finnst Íslendingum sko og Íslendingar geta alveg verið mjög brutally honest sko, ég hef enn þann dag í dag bara kid you not, bara ekki séð eitt neikvætt jarðarförina, þetta var náttúrulega koma á fullkomnu tíma, þú veist, ríkisstjórnin er búin að læsa alla þjóðina inn í early days COVID, sko. Bara páska 2020 og Helgi Björns var að heima með Helga, datt inn og jarðarförin með Latta og allir bara heima í stofum í fjölskyldu sinni inni lokuð, bara screaming for entertainment, sko, bara við verðum að horfa eitthvað saman, sko. Og þannig að ég bara ennþann þetta ekki heyrt neitt, lesi neitt neikvætt, sem held ég ótrúlegt með það hvaða skoðanir við höfum á íslenskri afþreyingu oft. Já. Og hvað við erum með svona vókal með það á Facebook og Twitter og allstaðar þannig einhvern veginn og aftur bara þakkláttu fyrir það og þakkláttu bara hvernig verkefni hefur vaxið og svo líka bara ennþá súrrealískara, þú veist, Arte kaupir sýningaréttin af jarðarförinni í Þýskaland og Fraklandi, svo var það selt til Portugal. Byrjaði að sýna þetta eitthvað erlendis? Já, búið að sýna þetta í þessum þremur mörkuðum eða löndum. Er það dubbað eða textað? Ég held þetta sé textað frekar en dubbað, ég hreinlega veit það ekki sko, en mér finnst það ótrúlega súrrealist að einhver hugmynd sem að ég fekk og við vinnirnir og fleiri og sem koma að þessu framleitum og gerðum að það sé bara fólk í Þýskaland og Frakland og Portugal að horfa á það sko. Já, akkurat. og það er líka einhvern veginn eins og ég sá hugmyndan fyrir mér, að ég sá hugmyndan fyrir mér sem svona high concept sem ætti að geta virka allstar og þetta vona ég einhver tíman að einhverjum detti í hug kannski að endur gera jarðarförina því að fáum Bill Murray til að leika þetta í Ameríku því það eiga allir sinn latt einhvern veginn sko. Veist, í öllum löndum, einhver gamall frábær leikari sem að þjóðin elskar, hvort sem það gamall leikari eða drama eða eitthvað annað sko, eða eitthvað skemmtikraftur sem að væri frábær í hlutverkinu sko. Þannig að svo kemur það er þá bara icing on the cake einhvern tíma seinna sko. Já, nákvæmlega. Flott að geta bætt tífið eftir að þetta er búin að ná svona árangri. Já. En við vorum að ræða áðan, ég var að spyrja út í veitingastæðina sem þú komið að og svona, og náttúrulega þegar þú kemur að einhverju þá fer mikið fyrir því, þannig að það er ekki skrítið að fólk spyrja sig, býtur Lemon er ennþá í gangi, var ekki Jóngunar eitthvað partur af því, Blackbox er ennþá í gangi, Jóngunar var líka eitthvað partur af því. Hvað, þú sagðir áðan að þú værir svolítið svona maðurinn sem að starta hlutunum. Já, við störtum Lemon og svo seinna mér Blackbox, ekki sama teimið sko. Er það einu veitingastæðin sem þú komið? Já. Þannig að bara kemur ekki óvart að það var einhver, nei, það er síðan þessi og þessi. Við opnum nú líka eitthvað Lobster and Stuff út á Granda, það var nú opið eitthvað korter sko. Alveg góð hugmynd og allt það og svo bara gekk það ekki upp. En við stofnum Lemon og það mitt, og ég einhvern veginn eins og við rættum áðan áður við byrjuðum að ég er kreatív megin í menginu, ég er ekki, það er bara fullt af fólki miklu betur en ég í rekstri og Excel og öllu því. Í grunninn, eins og ef ég horfa á mig, er það bara, ég er bara hugmyndasmiður, þá er það alveg saman hvort að sé einhver viðburður sem þarf að halda eða promótora einhvað, eða hér er veitingastæðurinn sem er búin til, Lemon, Blackbox, ég er með hugmynda sjónvarpsseríu og svo framvegis og þannig að
ég þar, mér veist þetta svo skemmtilegt, búa til, sjá þetta fyrir mér, ég labbaði inn á veitingastæðin og hvað tekur á móti mér, hvaða músík ég að hlusta á, ég var hálfa ári áður en að Blackbox eða Lemon opnuð, þá var ég búin að búið til einhverja playlista með einhverjum DJ-um og þetta og hitt og einhverjum lokal röppurum fyrir Blackbox af því að músíkin þar var svolítið þar í upphafi sko. Og svo voru alltaf bara svo mötuneyti fyrir íslensku hip-hop-senuna sko. Þannig að ég spá í þetta, bara þennan heim sem þú gengur inn í, bara ég lapp inn á Blackbox og hvað, það allt svart, nonni dead, þú veit með svartar diskokúlur, það eitthvað ákveð sem stendur á veggjónum, það ástæða fyrir öllu, það einhvern veginn, og það aftur rewarding, það að fólk einhvern veginn lappar inn á staðina og það einhvern tilfinning að því að það er góðu matur allstaðar, það eru góðar pizzur víða, það eru góðar samlokur víða og allt það sko, þannig að þá snýst það miklu frekar og svo getur bara búið til geggja pizza heima hjá þér, en þegar þú ferð út þá viltu kannski eitthvað aðeins annað og meira, einhvers konar upplifun, einhvers sem snerti við þér. Akkurat. Bara, pizzan góð, já, pizzan er góð, en hörðu, mér líður vel í þinni, þetta er eitthvað cool, þetta er eitthvað skemmtilegt, sko. En mér svolítið gaman að tala við svona aðtapna saman mann eins og þig, út af því að og þú veigraði ekkert við að tala það, og bara eins og nefnir hérna Lobster and Stuff, þú veist, og Jordan Belfort, það ekkert allt sem gengur upp. Jafnvel þú kemur hérna og segir og vitir alveg upplifun og allt svart og gerir það og ég meina með Lobster and Stuff, þú hefur líka hugsað hlutin í gegn og sé fyrir þetta og bara marketing power og tengsl og kom með fjármagn og allt saman, en þú veist, af hverju ganga hlutir stundum ekki? Svo bara stundum ganga hlutir ekki upp ykkur, svo það bara það, alveg sama hversu klári ég þykist vera, eða ég haf með frábæra partnera mjög öfluga í Lobster and Stuff, alveg svo í tengslu við allt annars ég er að gera, en svo bara stundum ganga hlutir ekki upp sko. Alveg sama hversu góð hugmyndin er og svo bara raungerist það ekki sko. Þá bara einhvern veginn, og það mitt það, þá einhvern veginn bara aftur, stendur upp og bara áfram gakk sko, en mér finnst ekki þetta er búið rosalegur skóli lífsins að læra á þennan veitingabransan og aftur ef einhver myndum nálgast með í dag, viltu hérna koma inn í þetta teimi hérna, viltu búið til veitingastað og þú átt í þessu og hvað annað, nei takk, bara góður, en ég skal alveg hjálpa ykkur að búin til sko, og rukka þá bara fyrir það. Ég hef ekkert ambition í því að eiga fullt af einhverjum veitingastöðum og einhvað. En samtali það að búa eitthvað til og skapa eitthvað og bara all for it sko. Þannig að það bara mínir styrkleikar og það eitthvað það sem not getting any younger og allt það, ég vil bara gera meira af því sem ég er góður í og mín sérhæfing og mín reynsla og þekking og allt það og hæfni, ég vil bara vera nýttur í það, hvort sem það er fyrir verkefni sem tengist mér sjálfum eða einhvað annað, heldur en vera að þvinga eitthvað annað eitthvað sko. Og það er svolítið með þetta kreatífa ferli og þessi skrif og allt það, því ég var búin að skoða MBA-nám endalaust lengi sko, mörg ár, bæði upp í HÍ og HR og Þú held ég að séu margir með það baku eirað, MBA-námið. Já, og svo í dag er einhvern veginn allir og mamma þeirra með MBA-gráðu sko. Og ég kynnti mér, þetta var mjög spennandi á báðum stöðum og skoði líka eitthvað skóla út og eitthvað, en svo fór ég að hugsa, maður bara svona skoði þetta grúndýrt, rosa mikil hópavinna, ég er frábær í hóp, en ég er svolítið einyrki líka, þannig að mér líði vel þar, ég þarf ekki að fara inn í MBA-nám til að vera með fá drive eða network, ég er með drive og með network, og eftir 2 ár og fleiri milljónir sem að ná mig kostar og fjölskyldan hangir á bláþræði á meðan, ég með stóra fjölskyldu og allt það og þá eftir 2 ár þá veit ég að þeim loknum, þá finnst mér rekstrar hlutin og allt það bara alveg afleiðilegt sko. Það bara, mínir styrklingar er ekki þar sko. Og þá enda ég inn í því sem er núna, sem er ritlist í Háskóla Íslands sko. Þú skráði í ritlist? Já, ég er búinn með meistarnámið þar og bara eftir lokaverkefnið. Búin að vera því ykkur 3 ára því að það er ég var lengi búin að skoða það líka og svo fór ég inn í að því að þeir velja ykkur 18-20 nemendur inn sem byggt á því hvað þú hefur skrifað, börstu hvort ég búin að gefa út eitthvað eða ekki sko. Þannig að ég einhvern veginn þá og það fannst mér svona kannski ákveðin viðurkenning að það væri eitthvað í þessum skrifum, bara dustaði ekki einhverjum gömlum smásögum og einhverjum mjög svona random hugmyndum út í lofti bara og sendi það inn og var valinn inn í námið og bara sem hefur bara hjálpað mér heilan helling í því á þeim kreatíva stað sem ég er í dag sko. Og líka bara geggja fyrir ofvirkan mann eins og mig í allt og mörgu verkefnum að þurfa að slökka á síman og fara inn í herbyggi með 20 öðrum nemendum á öllum aldri sem eru öll kreatív þenkjandi sko. Og það bara verkefni í dag er bara skrifið örsögum þetta, skrifið ljóð eða rosa mikið út fyrir kassan sko. Og það einhvern veginn hefur bara hjálpað mér líka að aftur, svolítið viðurkenning á því, hei Jón Gunnar, þú ert ekki bara orðheppinn og skemmtilegur, það er actually eitthvað í þessum skrifum sko.
og það bara svona gaf mér Vantaði þig stundum einhverja þá staðfestingu og gætir eitthvað þar eða? náttúrulega rosalega lengi daðra við þú veist, hugmyndir að sjónvarpsseríum, hugmyndir að bíómyndum en aldrei einhvern veginn svona þú veist, kortlagt af nánar eða skrifað út mikið af þessum hugmyndum, það bara voru þarna en það sem að svo þegar jarðarförin mín fekk grænt ljós og við fórum í þau skrif og þá þróun þá þurfti að skrifa út 6 þættina og söguna og inn í þessu skemmtilega herbyggi og sama svo með brúðköpi og sama með arfin og önnur verkefni sem ég í það er einhvern veginn það sem ég elska og vill mest vera í dag ég myndi glaði bara vilja vera í einhverjum mismöndi herbyggi hverjum einasta degi að búið til eitthvað sjónvarp sko. En var aldrei í ferlinu hvort sem það var að pitcha þessu eða byrja að skrifa eitthvað þar sem að þú þurfti svona aðeins að eins og ég sagði hann kom út úr skápnum og svona opinbera bara herru ég búin að skrifa þetta, holy shit hvað ætlaði finnist þetta eða þú veist hefur aldrei verið rekað á einhverja veggi eða svona svolítið að challengea þig inn í þessu þetta ekki, hvað heitir þetta, lottara líðan Já, imposter syndrom sko. Ég held að það Lottara líðan, það er gott Já, einhver svo sé ég þekki ritlistinni gáð þetta í bók sem heitir einmitt lottara líðan imposter syndrom og ég held að það hellist í okkur öll á einhverjum tímpúti hei, hvenær fattaði að keisarinn ekki í fötum sko. En og ég held að það einhvern veginn ég held við burtsér frá hversu ákveðni ég eða öruggur í því sem ég að gera eða keyra áfram þá einhvern veginn það komi alltaf einhverju bara dagamunur á okkur og bara svona, þetta nú kannski ekkert svo æðislega frábært sko, en ég einhvern veginn samt challenge með því að kasta því að nút sko og vilja feedbackið, hvort sem það já eða nei, ég hræðist það ekki neitt sko þú veist, og svona að reyna að ala það upp líka í börnunum mínum annað, það er einhvern veginn höfnun er bara hluti af þessu sko, þú veist, þetta er allt bara skóli lífsins og bara, það er bara frekar að taka það til okkar og aftur, klésja veit ég, bara hvernig stendur upp sko þeir bara hafnað alveg eins og þeir er rósað bara þetta er hlutið af þessu bara hlutið af þessu öllu saman en bara hvernig ætlar að taka þessu höfnun það er ekki auðvitað í heimi bara að vera heima og gera ekki neitt sko bara þor ekki að bera sig eða hvort sem eru hugmyndir eitthvað annað þú veist það er auðvitað í heimi bara já svona skúfuskáld sko og ég var svolítið þar einhvern veginn en bara núna er ég bara svona nei hörru mér finnst bara geggju hugmynd ég ætla bara að fara inn á fund og selja þetta þú veist og bara þú veist, bransin er búin að virka ákveði í einhver áratugi annað, ég er að koma inn núna og bara gengur vel og þá veit ég bara svona það er eins gott að kveikja líka undir mörgum hugmyndahellum að því að þessi bransi hreyfist þó hann sé á köflum getur hann hreyfst hratt og hreyfst eiginlega fáránlega hratt fyrir mig á þessum 3 árum ég meina 3 leikna serjur fullt af í kvöldi gig og glömbæ bara fullt af þáttum, mjög gaman og slæri gegn líka veist, ég er núna að vinna einhverjum 3 öðrum leiknum serjum og meira til fleiri pælingar að vakna að því að veist, það er verið að skoða núna 2024 og 2005 og 2006 á sjónvarpsstöðunum sko. Og þetta og það er eitthvað svona kannski eina við þennan skrif kreatíva bransað þess vegna er ég líka ég kalla svona mjólki í ískápinu verkefnin sem að svona verkefni sem ég pínu kannski nenni ekki að því ég er búin að gera það svo lengi bara núna 30 ár en tekjuflæðið í skrifunum með svona ákveðna vörður í ferlinu þú fær borgað hér fyrir að skila þessu svo kannski 3 mánuðum seinna fyrir að borgað hér og það meikar ekkert sensið þú með stóra fjölskyldu og heimil og allt sem vart að reka bara sjálf á þig en aftur þá reynir bara á að reyna að kveikja á sem flestum hugmyndahellum og reyna að fá þróuna pening inn í sem flest verkefni til að geta bara einbytt sér því að aftur ég myndi bara mest vilja vera í þessu sko. En er ekki fristandi að vinna sig í kaf? Það er reyndar, ég þarf reyndar alveg að passa með því, ég er svo sem búin að vera á svona, ég persónulega svolítið svona hægja á mér ferðalagi svona ég myndi segja svona 7 ár frá því að 7 ára gutti minn fættist sko þannig að og svo markviss bara reyna þetta koma tarnir ég minna bara svo þessar kosningabaráttur og annað sem var nú bara einn mesta törn sem ég á æminni lent í sko já fyrir framsókn fyrir árið síðan sko gekk hrikalega vel og bara frábært verkefni menn nálgust mig sem að ég þekki flokknum ég hef aldrei verið mjög pólitískur eðlilega í þeim verkefnum og sérstaklega í einyrkja heiminum þá svolítið að vera bara hard rock og love all, serve all sko veist, maður er bara svo Björgvin sagði sko, ég syng bara það sem menn borgar sko þetta er eins og hann sagði í laginu þannig að þá ákvað ég bara að taka slægin með Framsókn og bara berja mér á brjóst og græna höndin og bara hlaupum og menn nálgust mig þar með svona já, við viljum meira bara tryggja oddutan og viljum inn og eitthvað og svo er hann Ágúst Bjarni í öðru sæti og en mönnum fannst það mjög svona kannski fjarstæðu kent að ná inn 2 mönnum bara með hvernig staðan var í kraganum og svona sko en við hvernig bara fórum að staði það ferralega og náðum settum háleitum markmiðum sem var frábært
þannig en ég, en svo meðan ég í því þá ég samt í einhverjum öðrum verkefnum líka sko. Akkurat, þannig var þetta einhver álagspunktur hjá þér eða? Já, þetta var þeir kom alveg reglulega svona, það kom alveg svona tarni það sem allt of mikið finnst mér í gangi og konunum minni sérstaklega og fólki í kringum mig sko. En ég einhvern veginn samt búin að vera á þú veist, ef við tölum mjög kalt ég væri til að fá bara sem mest borgað fyrir sem fæst verkefni í rauninni, bara til að geta einmitt þess að geta nota daginn bara því að í skrifunum, þá kannski, við hittum kannski svona 3-4 tíma þá mögsum við okkur þá kannski áður en að herbyggi súrnar, þá gott að standa upp og fara út í eitthvað annað, dreifa hugurum og svona sko og þið ert svona miklu kreatífu pingpongi þá oft svo það bara muna bara hvenær ég á að hætta og koma þá frekar feskaði daginn eftir en já, þannig að aftur ég væri bara til í að vera bara í róli heitunum að skrifa og dunda mér eitthvað en svo bara gengur það ekkert upp í einhverjum fullkonum heimi sko bara, eða þessum heimi sem ég líf og hærist í sko Einmitt. En ég búin að vera bara markvist að reyna að hægja á veist, bara í klukkan 4 réttur í 4 vil ég bara fara að ná í börni mín og ég vil fara að sjá það á fótboltæfingum og horfa alla fótboltæringi á sonum mínum og veist, sinna því veist, og... Hvað er mörg börn? 4 Akkur byrjar að hægja á núna þegar að 1-7 ára mætir? Ég held að bara þá bara einhvern veginn, hann fæðist 2015 bara eitthvað svona persónlegt í mér þá einhvern veginn, bara svona, bara segi ekki nýr kapli en, veist, já, 4 börn með 2 yndislegum konum einmitt systir hans Hemma sem fyrst bíó með hana Já, algjörlega, maður systir Hemma Já, maður systir Hemma sem ég hafa 2 eldri börni með, ég 18 ára stelp í Vestló og 1 14 ára í Salaskóla og svo ég 7 ára gaur og 3 ára gaur veistu, Já, þú áttið 3 ára Já, 1 3 ára sko, hann nóg að gera ég bara, ég vill bara hægja, ég hef engan áhuga því að vera duglegasta líki í kirkjarinu sko, bara ekki til þannig að ég veit mikið freka bara, veist að því að aftur klísju og annað, hvað það sem skiptir mestu máli það er bara að eyða tíma með því fólki sem að stendur mér næst sko og þykja vænstum og það er minna ef fráfall litlu systir fyrir 2 ára síðan kendi maður einhver þá er það líka bara það sko, bara tími og skapa minningar með fólkinu í sko þá en samt koma alveg grimmar vinnutarnir hjá mér, Guðmund Almáttugur og þetta er mikið svona tetrisvikur svolítið að púsla saman dögunum sko, aftur engin dagur eins en það bara þetta einirkja jögl hefur gengið núna í einhver 10 ár full on og það er engin að vakna fyrir mig í fyrramáli og fara að hlaupa nema ég sjálfur en frelsið í því þótt að þetta eru ups and downs og búið mikið hark og allt það og alls konar áhyggjur í gegnum þetta allt saman en frelsið þess að ég elska þetta ég aldrei fara að vera ykkur í 9-5 bara þannig til ég fyrir gröðuna sko, bara ekki séns Þú vinnur 80 tíma á viku en þú ræður hvenær að gera basically sko, þannig að reyna að tróða þeim einhvern veginn, en ég líka ég stilli mig af og annað og þá er bara fjölskylda mín bara meðvituð það eru bara næstu vikur, eru bara svolítið crazy það er þetta verkefni, svo þegar það er búið þá kúpla okkur út og við hjónunum erum duglega að kúpla okkur út líka og svona sko þannig að duglega reyða tíu með grislingunum þannig að það er það sem að gefa mig manni hvað mest sko, þú veist bara pappin í mig sko og finnst ég vera frábær pappi, þannig að börnum mín kannski ekki alltaf sammála en það er ég á heim og þetta líka sko Getur sagt mér frá litlusystuðinni? Já, hvað ættu við þetta? Hún fellur frá fyrir 2 árum eins og þú sagðir Já, brjóstakrabbamein Og var hún búin að berjast við það lengi? Já, hún var búin að berjast við það lengi fór í þessi brjóstekið krabbamein hverfur kemur aftur, fær 4 ár þú átt 4 ár ólífuð sem eruðu 11 mánir hún fór á 11 mánum Hvenær hún deyr 19. september fyrir 2 ára síðan En meinið fjarlægt? Þarna fyrst þetta er ekki, einhver rúm 3 ár síðan eitthvað slúst, 3,5 kannski Ok, þetta er ekki lengra ferli en það? Nei, hún fer inn í hratt þarna já, svo bara, fer hún upp á lungnabólga, var bara í sögumbústað með bókusystir og frænkum og mömmu og annað og kemur í bæinn á sunnundegi bara komin á líknadeild á mánudegi fara á laugardegi sko, í miðju COVID sko. Já, ég mitt sem var mjög erfitt því það var bara x margi, 4 sem áttu vera hjá henn á dag inn á líknadeild Já, út af COVID-reglum sko, sem var mjög erfitt þannig að ég er unni þannig að kærastinn hennar mamma, bókusystir og Silvía Sól, dóttirinnar voru hvað mest með henni og síðasta samtal sem ég á við hana þegar hún var bara í hádeginu og 50-deginum að ára og deyr sko, bara í gegnum FaceTime og svo fór ég bara eitt síðustu klukkutíman á með henni sko
einmitt. og hélt í hendina á hann í síðasta andardrætti. En litla systir, hvernig er það svona, og þú sem stóri bróður, hvað mikill munur á okkur? Ég er 74, hún er 79. Já. Og mikill stóri bróður og þurft að vera mikill stóri bróður. Hún ég einhvern veginn, held ég lísti nákvæmlega, henni fannst gaman að dansa í storminum svolítið. Hún tókst á við alls konar kvilla og djöfla í sínu lífi, sko, og ádröskun og búlimíu og áfengisfíkn og læknadópsfíkn og svo framvegis andleg veikindi mjög mikið, það svona rauði þráðurinn í þessu öllu saman, sko. Og hún var mjög opinská með öll sín veikindi, þess vegna getur við fjölskyldan verið það og vorum það og erum það enn þann dag í dag, sko. Það sópast ekkert yfir það sem hún tókst á við þó hún sé farin, sko. Og maður bara vill minnast hennar eins og hún var, dásamleg, og við vorum bara bestu vinir og mikli vinir og ég var hennar klettur þegar á þurfti og mjög oft og hún minni líka, sko, í gegnum minn skilnað fyrir 12 árum og alls konar erfiðleika sem ég tekist á í gegnum tíðina. En til staða fyrir hvort annað? Já, heldur betur, sko, þannig að þetta já, en hún bara fyndi að rifja upp bara þegar maður tala um skiptinni með 93 til 4 þá litla sér að ringi mig út að þjátt að lemja eitthvað kærasta hennar, þá var ég svolítið bara í því, sko, í gegnum landlínuna frá Bandaríkjunum, sko. Það var svolítið svona mitt hlutverk og mínu öxla að passa hana svolítið, sko. Þannig og í gegnum þetta allt saman, hún var ótrúlegur karakter og svo hvernig hún nálgast þetta líka undir lokin og sín veikindi og hún náttúrulega þegar klukkan tifa fyrir okkur öll þegar þú færð 4 ár ólífuð og klukkan byrjar að tifa fyrir því hraðar, það var náttúrulega bara að horfast í augu það náttúrulega bara, ég held að það ekki hægt að ímynda sig það, sko. Nei. En hún bara nálgast þetta mjög opið, var mjög opinská með sín veikindi og hvað hún var gangi í gegnum og viss alveg í hvað stemdi, þannig að við vorum alveg undirbúin við fjölskyldan, sko, þó að ekkert búið undir þetta á endanum, sko. Nei. Þannig og líka bara einhvern veginn, svo greinist daginn sem hún fer, þá greinist dóttirina með COVID, þannig að við þurftum öll að fara í einangrun í viku, daginn sem hún deyr, í sikkvara horninu, sko. Já, akkurat. Þannig við gotum ekki verið að knúsast og gráta og hlæja og minnast og einhvern bara svona að vera í minningunum hana og takast á þetta saman, sko. Systir mín nýlent frá Svíþjóð og einhverju gistiheimili í Kópavogi í viku, þetta er alltaf bara í minningunni núna að hugsa tilbaka, bara fullkomlega galið að fara í gegnum það, sko. Akkurat. Ég er bara innilokar einhverju herbyggi heima hjá mér og litla systir mín nýfærin og ég get ekki verið að knúsa mamma og pappa og systir mína, sko. Nei. Eða börnin hennar og svona. Hvað er hún gömul þegar hún fellur frá? Hún er 41 árs. Sko, nú er það þannig að þegar ég heyri eitthvað svona, þetta er oft ákveðin vitundavakning að heyra bara svona sorglega viðburði í lífi fólks og maður einhvern veginn svona staldra svolítið við og hugsa bara, þetta er að henda hvað sem er og maður má kannski vera aðeins þakklátari bara fyrir líðandi stund og allt þetta og fyrir það sem maður hefur, en síðan er einhvern veginn að í endadags er maður búin að gleyma þessu. Já, svona hversdagsleikin náttúrulega gleipur okkur öll, við erum bara einhverju hamstarar í hjóli, sko. Það er bara við vöknum og það er vinnan og svo er ræktin og það er þetta og hitta eða tíma með makanum og vinunum og vinkonunum og þessum og hinum og svo framist, eðlilega, þetta gleipir alla. Minnst alltaf desember mjög áhugaður mánuður, hvað er það við desember að þú þurfur að hitta alla fyrir jól, minnst það geggjað. Ég veit ekki hvort ég held sér ekki sér íslenskt einhvern veginn, bara svona, náum við ekki einu jólahlaupari? Nei, ég er bara góður, ég er að fara okkur 7 önnur, þetta er alveg ótrúlega einhvern veginn, ekki það æðislegt að hitta fólki sitt, en einhvern veginn, það er bara eðlilegt þessi, og íslenski hraðin, og alltaf vera að tala um einhver klísja og hvernig við erum, sko, yfirkeyrð, segi ég yfirkeyrði í allt og mörgu, en einhvern veginn að aftur, að einmitt að staldra við, og það sem að ég dáðist að við litlusýstu líka það, hún var rosalega duglega að safna minningum síðustu mánuðina, ferðaðist rosalega mikið með kærastanum sínum og börnunum sínum og var bara að skapa minningar stanslaus, sko, og þannig og það er líka bara heldur það við þurfum að staldra við þeim, því að það er bara forrétt að vakna á mótnana, sko, og þú ef að þetta kennir manni einhvað, ég meina hún var bara vissulega hún búin að láta ýmislegt leggja á sig andlega og líkamlega í gegnum tíðina, og bara ekki fara vel með sig, sko. Þannig en búin að takast á við allt, var búin að vera þurr í einhver lengri tíma, sko, búin að takast á við alla þessa djöfla, innri og ytri og alls konar og fíknir margs konar líka og einhvern veginn fannst mann svona komin á góðan stað
og þá kom krabbameinið bara svona, já, ok, bara veist, hversu mikið á að leggja á eina manneski sko þú veist, svo fréttin alltaf stórkostlega bara, hei, meini farið og bara geggjað og svo kom bara annað högg Já. þannig að hérna sem að, þú veist, þá var það bara bardagi sem hún gæti ekki unnið því miður þannig að hérna, það var rosa erfitt þannig að bara fyrstu dagan og eftir að við fjölskyldan gátum ekki verið sama bara í sorginni svolítið sko. Já, það getur rétt ímynda mér. Þannig að hérna, en við þá, veist, það sem að ylja mann í dag og er líka erfitt, það er þessar minningar sem er á hann og okkur og við vorum mjög, mjög náin, tókumst vissulega á, hún var ekkert alltaf sammála stóru bróður, Guð hjálpi þér, og stundum alveg rosalega ekki, hún lét alveg lét stóra bróður alveg heyra, oftast stundum bak við lyklaborðið, því hún átti ekkert breyki stóra bróður þegar hann kom í kaffiballar sko. Það var ofta ótrúlega fyndið, við hittumst og svona oft bara, já, nú ætla ég að fara að tala við hana, það þarf aðeins að koma fyrir hana vitinu einhverju stóra bróðir leik og hlutverki svo erum við búin að 2 tíma spjall í kaffiballar, já, auðvitað Jónsi og ekkert mál, bara auðvitað, bara brósi og ekkert bara auðvitað og svona, ég hlusta og ekkert mál, svo er ég bara að keyra út götuna, keyra frá henni þá kom eitthvað svona langloka á Messenger það var rosa hugrækt þar þegar brósi sýtir ekki á mótinni sko. Talar hann í kaff? Já, og talar örugglega alla í kaff, talar mikið og hátt, segir kona mín, hún er mjög oft svona suss á mig, sko, sem eins og krakki þegar ég er í einhverjum hróka samræðum. Já, fyrir ekki lítið fyrir þér, sko. Nei, fyrirferða mikill og rúmlega. Þess vegna er ágætt að vera giftur og búa með sálfræðingi sem heldur manni á jörðinni líka, sko. Já, ertu, ok, þú komaði vel fyrir. Já, eilíðarverkefnið er ég kallaður. Einmitt. Þú og Sveppi, þið tókuð upp á þessu. Já. Það kvænast bara sálfræðingi. Já, ég held að það... Ekki sama sálfræðingum. Nei, ekki sama, akkurat. Nei, bara mikið gæfispor og það er ákveðin, hún er mun jarðtengdar en ég í Er það ekki flestir? Jú, ég myndi halda það. Ég myndi halda það einhvern veginn, sko. En svo einhvern veginn, þú veist, aðeins litlu systir aftur og þessi með sorgin og annað. Ég með bara að hugsa til þess að því að á að tala músík á hann og svona, veist, við vorum rosa mikið svona, fórum mjög mikið á tónleika saman og mikið svona deildum, veist, elskum saman Sigur Rós og síðustu tónleikarnir sem við fórum saman var hjá Auður, bara í Hannesarholti, hann og píanó og okkur sönguna með, bara ótrúlega fallegt svona síðasta tónleikamómentu okkar. Við fórum að fengi okkur flúr saman krossa á hendurnar sem við þykir ótrúlega væntum. Þannig að hún er svona mjög mikið meðmanni einhvern veginn, hún er með flúr á puttanu sem ég fekk mér bara í síðustu ykkur á hendina sko. Þannig að og svo meitt bara aftur sorgin, ég fór að sjá Sigur og svona 2015. nóvember og var svona augnablik sem að ég og Bogga systra ætlum að fara því að ég og Alma vorum svo miklu aðdándur, hún var með inni með vitlisingur, sko, flúrað á öxlina á sér sko, eða á baki á sér og svo komst Bogga ekki, ég ákvað að taka mömmu með sko, mamma hefur ekki heyrt hálflag með Sigur Rós sko, þú veist, fara með gömlu konuna fætt 48 að hlusta á Sigur Rós live, að því að Sigur Rós fyrir mér er bara svona, að sjá það live er svona trúarlegu upplifun líkuð, alveg bara stórkostlegir, Alma systir sá það í Ásbyrgi, dauð sér ennþá eftir ég ennþá dag í dag ekki farið með henni en og það var bara, veist, á þeim tónleikum ég var bara, veist, það bara hvernig sorgin oft virkar, vissalega myndir að taka á að fara að sjá þá sko. Já, það, bara út af tengingunum við systurina. Já, ég vissi það og líka bara Sigur og Sel líka þannig, hún nýstir inn að beini sko. Tilfinningaband sko. Já, og bara svona tilfinningarússibanni, hvort ég líka betur eða verð og ég vissi það og hann var alveg búin undir það og þá var mér bara kveiknað svolítið svona, þú veist, eitthvað smásaga sem ég hent á Facebook bara svona upplifunin af tónleikunum og þetta bara okkur mömmu hann svo romantist, þú veist, í löngu uppsöldur stúku og uppsöldur giggi, það var aukt sæti við hliðina okkur. Akkurat. Okkur var stað mjög fallegt, sko. Já. Bara hörðu, litla systir mætt, það eru bara uppsöldur stúkuna, það eru bara drulleikur, ég ætla að sitja hérna, sko. Og hlusta á Sigur Rós með mömmu og brósa, sko. Og svo bara mörgum augnablikkum í tónleikum var ég bara ímist grátandi eða hlæjandi eða sama tíma eða ekki, sko. Bara þetta var, veist, Sigur Rós einhvern veginn í þeim minningum sjá með Ölmu er að bara snertir einhvern veginn alveg inn að bara merg einhvern veginn ég held ég að skrifa það bara, svona, bara að þeim manni sem ég er og bróður sem ég var svolítið sko, þú veist, fyrir henni þannig að þetta tók á en stórkostleg upplifun sko og sorgin einhvern veginn er svolítið þar einhvern veginn var að hugsa það líka það tekur alveg á þegar maður spáir í það maður verður sorgmætu til æviloka að Sætta sig við það? Já, og bara horfast í auðvitað það var mist, þú veist, litlu systína sko, það bara og suma dagar það bara erfiðar en heldur en einhver aðra, það er bara dagamunur ég þarf ekki að heyra eitthvað lag og þá kveiki það og svona sko, þannig að þetta einhvern veginn er alltaf
alltaf bara, ég þarf ekki, ég heimsæki leiðina mjög oft, en það er ekki svona einhvern veginn tengingin samt, sko, ég þarf bara að heyra eitthvað gott lag sem við elskum og þá bara snerti það einhverja taug og þannig að sorgin einhvern veginn bara, hún bara þarna og svo einhvern veginn minningarnar eru einmitt bara það líka svolítið og svo einmitt finnst mann líka sorglega bara allar þær, eins og held ég skrifa í minningagreinum allar þær minningar sem eru mínus hana í framtíðinu, sko. Hún á 3 börn og missir af því sem þau eru að upplifa og gangi gegnum og tímamót og allt, sko. Og þá bara aftur að þessum punkti, það eru bara forréttindi að vakna heilsu á mótnana og ég held að við stöldrum allt of sjaldan við og það held ég líka bara liður í þessu hæja á mér ferðalagi sem að ég veit meina að byrja fyrir kannski einhverjum 7 árum regla. Bara eins og núna á, ég byrja minn dag kl. 10, það er bara svona minn svona mantra einhvern veginn inn í daginn, kem börnunum bara, koma 14 ára gæðin með skóla þegar hann hjá mér, koma 7 ára gæðin með sinn skóla, 3 ára dýrið á leikskóla og þetta púsluðu saman ég og frúin líka, sko. 3 ára dýrið. Já, en svo bara fer ég og ímist í ræktina, lifti í Reebok Fitness í Salalaug, bara ég og gamla fólkið og svo fer ég bara í sundlaugina og það er bara svona mitt moment, bara mynda og byrja 10, ég þarf að fara í kaldapottin, gufuna, heitapottin og stilla mig svolítið inn á daginn. Ok, þú ert ekki gæinn sem bara tekur bara svitalegtaðin og bent út í vinnuna. Nei, bent úr rúmi. Auðvitað koma dagar, en þetta er búið að vera núna mín rútína í svolítinn tíma og ég vil þetta, það er svo rútína sem ég vil og hún stillir mig inn á dagana frekar að en svo kannski koma dagar sem ég þarf að púsleika eins öðru sem maður svona ríkur á stað. Ég vil bara svona sena mig inn í það sem er að fara að gerast þennan daginn. Ef þú stjórnar deginum þá velur hann svona. Já, þá ger ég það svona og það er bara allt í góðu þó enginn heyri í mér fyrir kl. 10 á mótnana, sko. Það bara gerist ekki stórkvæslegt, sko. Þannig að þetta er bara liður í því líka bara að hæja á og svo bara 3:30, ok, þá vil ég ná í gaurana, fara heim og bara í sófan og horfa okkar teiknumynd með þeim að leika, sko. Og gefa mig þá bara í það og vera þá til staðar á því augnabliki, sko. Mér finnst líka bara svolítið, sko, að heyra að sem hún segir systuðina að hún ferðaðist undir lokin og var duglega að búa til einhverja minningar þar og svona. Það er að einhverju leyti fallegt og sorglegt á sama tíma að þegar að það liggur í augum uppi að þú eigir einhver tíma eftir sem komst akkurat og það er bara áminning til allra hinna bara, herru, þú dróst langastráið skilur, þú getur bara verið að gera þessar minningar, ef Sigurrós er að spila í Ásbyrgi, farðu og þú veist ekkert hvað varst að gera þegar Sigurrós var að spila í Ásbyrgi, þú veist bara að þú varst eitthvað upptekinn og varst að gera eitthvað annað og þú döðsir eftir því í dag akkurat, en bara, í stað að hafa bara farið, sko. Akkurat, og þetta er maður náttúrulega praktiskur og maður er víraður til þess að komast af og við höfum það í rauninni of gott, sko maður er náttúrulega búið til eitthvað forða og passa sig fyrir veturinn og allt það og maður vil vinna sér í hæginn og eitthvað svona en síðan bara, herru, við höfum það fárlega gott og síðan bara getur eitthvað gerst og allt er tekið í burtu af hverju ekki bara leyfa sér að hafa svolítið gott og það þarf ekki að vera eitthvað dýrt eða óheilbrygt eða neitt alls ekki og ég myndi talandi um þetta og við sískinin, ég og Bogga systur og Freyja, eldri sískinu Ölmu erum svolítið þarna og ég dáist að Boggu og mannum hennar sem Valdimar Víðsson, verðandi bæjarstjóri í Hafnarfirði. Þau eru búin að vera með í meira 3 eða 4 ár nýtt í hverju mánuði þannig að þau bara, það sem annar aðeins skipulegur er eitthvað fyrir parið sem er bara, og það getur bara verið hvað sem er, það þarf ekki að vera það þarf ekki alltaf að vera steggi og gæsa, sko. Það þarf ekki alltaf að vera daskar frá hádegi allan daginn, sko. Það getur bara verið einföldustu hluti, bara prófum að borða þarna eða við mikið fara í göngutúr þarna eða prófa að gista þarna eða bara, við ætlum bara að gera, bara snýst bara um að gera eitthvað saman, við erum að skapa þessar minningar saman, þú átt ekki að þurfa að vakna til vitundar það hvað lífi getur dásalegt og hvað mikið umkringdur af mikill fegur og byrtu og kærleika þegar þú fær eitthvað döðadóm eða eitthvað, en það er hérna alltaf það sem íti við okkur bara hörðu, þetta er bílslys og þessi var að grínast með þetta akkurat, sko. Við stöldur við í smá stund og svo erum við rókin að stað akkurat. Ég lendi svolítið þetta er eitt uppáhalds augnablikki mitt í langan tíma á maður sem bara mjög vel stæður og það er ekki að hafa hennar fjárhagslegar áhyggjur að ég held og hann sem sagt er að fara að skrifstofunni og úti er ótrúlega gott viður og ég sagði ætlar að fara í fjallgöngu og hann sagði, nei, I wish og var þá að fara á okkur fundið eitthvað og ég sagði, þú getur hætt að vinna og verið settur til lífstíðar bara í góðu standi nokkra lífstíðar akkurat, og þú horfir út á góða veður og segir, wow, I wish
Já, þetta í stað að segja bara, ég ætla í fjallgöngu, allt annað getur við. Þetta er eitthvað fallegasta mótsögn í heimi. Já. Bara, þú ert sá sem getur gert þetta en ekki hinnir. Já, ég hef mitt oft þess að samráð, mér finnst það mjög áhugavert líka því að þegar maður spáir í bara fólk sem á allan pening í heiminum bara, hvort sem er Íslendingar ykkur aðrir, bara hvað þarf það að mikinn pening til þess að fara að hætta og lifa lífinu? Það var ekkert að segja það, það var fullt fólki sem áfylgta pening og er að lifa lífinu sko, og gera alls konar skemmtilegt, en og þá bara spóla ég aftur baka þessum punkti bara, ég hef engan áhuga á því að vera duglegasta líki í kirkjörnum, það var bara unni mig í gröfina og svo síðustu metrun er gamall og reiður og pyrraður og bitur kall sko, og þá að fara hérna móki yfir eitthvað og eyða tíma með því fólki sem ég bara eiginlega gleymdi sko, eða börnunum sé sint ekki, eða eitthvað svoleið sko. Og við ætlum ekki að fara sko, segja fólki hvernig á að lifa lífinu eða skamma sín fyrir að vinna mikið eitthvað, sumir dýrka bara það sem er að gera, sumir eru bara, þú veist, og ég meina ef það væri mikið að gera hjá þér og þú væri búin að lofa einhverju gagvart einhverjum öðrum aðal og ég myndi segja, já, ertu að fara að gera þetta og þú myndi segja, nei, I wish og ég myndi eitthvað vera að hlæja þér en ekki vita hvað skuldbindingar þú hafðir. Ég er ekki alveg svona veruleika fyrstur, en í svona stóra samhenginu það svona, maður kannski er stundum ekki alveg að leyfa sér að hafa bara gaman að lífinu. Og bara lífið er núna, þú veist, við getum bara ekki vaknað í fyrirmálið. Það er bara actually þannig, sko. Já, það eru líkur á því. Og það er einhvern veginn... Þó svo þeir séu litlar. Já, og svo einhvern veginn í öllu þessu ferli mér talandum, sko, konan mér vil meina að ég sé mjög dark og morbid í þeirri hugmyndavinnu sem ég er. Já. Þú veist að jarðaförin mín, bara já, maður sem greinist með heilaæxli og ákveður að mæti sín eigin jarðaför. Bara ok. Samt maðurinn er latti, sko. Maðurinn er latti, þetta verður kannski heldur skemmtilegt. Og hann er mjög, hún vil meina að ég sé svona, en það er einhvern veginn fyrir mér líka, svo er þetta bara, veist, human allt einhvern veginn, veist, og svona relatable líka því við erum alltaf velt þessu fyrir okkur og einmitt í þessu ferli með Ölmu systir, þá mitt kviknaði hugmynd sem að ég vonandi að fara að skrifa næsta árið sko. Og það mitt snýst þetta og yfirborinu hljómaði eins og það sé dauðan en það er bara lífið í grunninn sko. Og vinnu heiti 8 dagar og bara 8 náttúrulega eilíðarmerkið og þetta kviknaði bara í þessu öllu saman sem var að gerast 2 árum síðan og það bara þetta er svolítið svona butterfly effect, sliding doors feelingurinn og ég mitt bara á hvað ef og hefði sko. Ég er opaslega svona ég hef velt mikið fyrir mig feigð í gegnum tíðina sko. Bara svo, ég misti vin minn í flugslýsinu í Skerjafirði, voru komið frá þjóðhátíð sem ég var á, býtu okkur á ég ekki bara í flugvél, okkur á þetta fólk bara í flugvél og svo framvegis. Og svo en þá var minn kveiknar þessu hugmynd 8 dagar sem fjallar bara bara ung kona sem ríkur á stað og Reykjavík, hunsar rauðar viðvaranir og rífst við fjölskyldu sín og maka það, lendir í lífsáska upp á jökli, vaknar og það er jakkafata maður að bíða eftir henni, bara er ekki sígarettur sko. Hún bara býtu hvað er að gerast hér? Þá var hann svona leiðbeinandi hinn að látinu, hún er að fara með honum sem einhvers konar næst í svona intern að sækja 8 sálir, 8 manneskjur sem er að fara að deyja en vita ekki. Svo í gegnum seríuna þá áttar hún sig á því að allt þetta fólk er að deyja með einum öðrum hætti tengt hennar ákvörunum að rjúka stað sko. Þá setti það bara staði eitthvað atburðarás svona talandi þess að þræði og tenginga sem er á milli okkar allra og þá bara fór eitthvað á stað sem að gerði það verkum að þessi manneskja dó og þessi lendi fyrir bíl og þetta gerðist og þetta gerðist og svo framvegis sko. Þannig að Þú ert heldur kreatífur. Já, takk fyrir það og finnst það líka. Þetta er svona, veist, á yfirborðinu dauðin, svo erum við bara að fara inn í síðasta dag fólks sem að vissi það ekki að þegar það vaknaði morgun að líf þeir eru lokið þegar að deginu líki sko. Þannig að morbid, já, dauðin, já, en samt bara lífið og bara, og við veltum þessu öll fyrir okkur sko. Þannig að, já, ég er svolítið þarna. Má ég færa okkur yfir á bjartari nótur? Endilega. Pétur Jóhann. Já. Ég skautaði svolítið fram hjá tækifærinu að nefna hann þegar varst að tala Mono. Já. Eru þín fyrsti kynni af honum þar? Meira FG og, finninga í þar, sko. Ertu með Pétur Jóhann í FG? Já, og svo verður hann fyndnasti maður Íslands 1999 og the rest is history, við fyrir aftur þangað. Já. Þegar kemur að vinna í útvarpinu með okkur annað og... Er hann finninga inn í menntaskóla? Hann er bara búin að finna frá fæðing held ég sko. Já, en þú veist, náðan hann var það, já. Hann fekk einhver augu og eyru. Og finninga inn í bíkó og eitthvað svona, hérna skrýtni kvörki í finninga inn hann, sko. Já, en sko, þegar þú ert finninga inn í menntaskóla, þá ertu finninga inn í þeim skóla, þú veist, fólk veit af þér. Já, hann var að ságæði, sko. Já, ok. Og svo fer hann upp á svið og verður finnasti maður Íslands. Og svo þegar hann, sem þú kannski veist, hann og Alma systir voru saman í 5 ár. Aha. Og þau eiga sér Silvíu Sól frænku mína. Akkurat. Þannig að ég og Pétur eru bara we go way back, sko, og mjög nánir. Einmitt.
og þykir hérna afskapla vænt hérna góða við minn sko. Ef hann hefði ekki stíð upp á svið, væri hann ennþá bara að finna gæðin í bíkó? Ég held það. Þú veist, hann væri ógeðslega fyndinn en hefði einmitt og bara aftur þetta, hann hefði ekki tekið af skarið og þorað að taka þátt og keppa, hann sem betur fyrir gerði það, kemur mér enn þann dag í óvart í rauninni, en hann er bara dásanlegur, þú veist, ég minna fyrir mér, þú þarf ekki að sjá hann, þú þarf bara að hlæja. Hann er þeim eiginlega getur, sko. Já, ég minna, hann bara lappar inn í eitthvað rými og þú bara byrjar að hlæja, sko, hann er bara þar. Ég held, sko, að ég er svona sjaldan séð, já, þú veist, ekki það hefur verið mikið í kringum hann, en bara, það er einhvern veginn allt magnað fyrir honum, sko, og bara svona, og allt geggjað, sko. Þannig ég held að ef hann væri bara finni gæðin í bíkó, hann væri bara besta staði heimi, í sínum huga. Já, hann væri bara gríðarlega sáttur. Ég held að Pétur væri bara alltaf á besta staði heimi, hann er bara þannig gerður, held ég. Já. Ótrúlega hérna skemmtilegur og fyndinn og ég vann með honum líka bara hvað að sýningunum hans sem var svona 20 ára afmæli hérna þess að hann hafi verið valinn fyndnasti maður Íslands. Já, uppistandi. Þá vinnum við saman og við erum vonandi að fara að vinna saman að nýrri leikinni seríu á nýju ári og fleira sko, þannig að því að fyrir mér á hann á bara alltaf einhvað inni, bara alveg sem ég fannst þjóðin eiga skili þetta að sjá Latta, leikarna Þórhald Sigurðsson, leika Benedikt í jarðarförin mín, þú veist bara, ég er búin að hlæja með þér alla mína tíð á öllum þessum fígurum og karakterum sem ég dýrka sko, en ég vil sjá þig, þú veist, bara Þórhald Sigurðsson, vilt þú skína í þessu sko, sem hann nú gerði sko, þú veist, og ég er nú sama með, þú veist, Pétur, ég held hann á þjóðin á bara alltaf einhvað inni í honum sko, bara. Og ein krosstengsl þarna og umdelt mál, vaktirnar, frasakóngurinn. Já. Getum við krufið þetta? Já, bara endilega, bara. Sko, það marg gott búið að krufið þetta, en let's go. Já, ég bara vil fara beint í viðlagið. Það er náttúrulega næturvaktin, frasar úr þeim þáttaröðum lifa enn þann dag. Bara næturvaktin, dagvaktin, fangavaktin. Akkurat, og þú varst svolítið titlaði fyrir einhverjum af þessum frösum. Og það þótti umdelt. Ragnar Bragason steg fram og sagði, þetta er ekki gæinn sem er á baka við þetta allt, sko. Bara slakið aðeins á, við hefum líka eitthvað hérna. Já, ég hef aldrei haldið því fram til þeim, sko, hérna. Ég hef alltaf bara bent á Pétur Jóhann, talið bara Pétur Jóhann sem að lék Ólaf Ragnar og fór á kostum og Dóri Gylfa sem lék Kitta Casio, umbóðsmanninn sem fór á kostum líka. Já, en fyrir einhverja sem þekki ekki Jón Gunnar Geirdal og byttu, þessi gæði er að skrifa einhver handrit og okkur segir, af hverju er hann eitthvað að bendlaði við nætu, af hverju er þessi gæði eitthvað fyndin? Baksagan er akkurat þessu og nú krifum við. Ég fæ símtal frá Sagafilm þegar ég er að vinna á skífunni, senu, það hvort ég vil ekki hitta Pétur Jóhann og Halldór Gylfason leikara. Af því að hérna, þeir vilja skilja það hvernig ég og mínir vinir í útvarpinu annað þessi kreðsa talar. Já, og það er einmitt þarna, það er þú sem útvarpsmaður þarna, þú varst að tala svolítið opinberlega og með ákveðna stæla og takta. Já, veist, ég segi kannski ekki opinberlega stæla og takta, stælar og taktar í okkur vinunum, það bara absolutt, og minna við þetta Móno gengi ég og Ásgeir og Sim og Jói og Öddi og allir sístrákar og Svali og bara hvað og Þórbæring og hvað þessi útvarpsvinni mínu heitar sko. Og hérna og þetta er náttúrulega mjög skrítin spurning bara þú eitthvað myndir hringi þig og eftir Snorri og segja bara, Snorri, við erum með verkefni setjast niður og skrifa niður hvernig þú talar. Já. Bara er rauninni fullkomlega galin spurning en ég þú fattaði samt alveg svona, við erum með smá karakter í gangi og hérna, ég settist niður og setti eitthvað frás og blað, fann ég mitt það blað bara held ég, hvort var ég fyrra eitthvað til. Þú gerir það fyrir fundin? Ég ger það fyrir fundin. Þannig að þú fyrst heimaverkefni? Ég fekk heimaverkefni, bara Jónkona, setjast niður og skrifa niður hvernig þú talar, þeir ætla að koma að hitta þig og hérna og spjalla eitthvað saman. Þannig að þú ert með eitthvað A4 blað, ég segir stundum farið bænum og ræða það eitthvað. Bara bókstaflega A4 blað og bara niður svona hálfa síðuna, einhverjir frasar og einhverjir stikkorð og einhvað og svo hitti ég þá einn skrít og mér fannst það bara, setjast niður og hvernig tala, ok, bara byrjum og svo hérna hitti ég þá bara fundarherbygginu á senu inn í skeifunni og þá er þeir sérstaklega hérna, þá er það með senuna þegar Kitti Casio ríkur inn á bara einn skemmtilegsta senan í nætuvættin, það ríkur inn á bensinstöðun og Georg Bjarfræðsson stendur með úðabrúsan og hérna og þeir vildi bara svona skilja hvernig þetta virkar og eins og í þeirri senu, þá bara byrjar Kitti Casio að frussa yfir hann einhverjum frössum og svo sem hann er að góla á, Georg, á bara ekki breyk og það er svolítið svona að þú bara dælir úr því þannig að manneskjan sem þú ert að tala við, hún bara á ekki séns svona mótormátt svolítið sko og það bara hvaða tegundasteik er þú? Eru fólkrenni sískinni? Og bara nei, og Georg og nei og veitir ekki hvernig hann að svara sko, það er ekki hægt að svara þessu og svo líka, veist, en ég náttúrulega hef aldrei og svo í kjölfarað þessu bara fara þeir tilbaka og Pétur bara gerir hann og þeir gerir þessa karakter ódöðlega, eins og ég sagt, ég kom ekki nálægt neinum handritaskrifum
bara alls ekki sko. Nei. En svo bara hringdi Safir mér orði bara takk fyrir þetta var æðislegt og bara hvað ég var að kalla þetta ég veit það ekki, bara frasafræðsla og svo Já, það titillinn á þér sem sagt, þínum störfum þá var það, svo það í kreditlistanum á ég reyndar á nætuvaktinu og dagvaktinu svo ekki í fangavaktina þá var Raggi orðinn eitthvað fúll en eins og ég segi sko, ég bara þessar seríur er bara ódöðlegar ég meina, úlingandi mínir að horfa á þetta í dag þetta bara, ég sé sko eilíft líf eins og fósbræður og fleira, bara þetta er epískt sjónvarpsefni. Algjört fenóm sko. Já, bara algjört fenóm og minna, en þegar stöðu 2 verður upp og þá fór þetta ekkert rosalega vel að stað, ég held að það kviknaði 3. þætti þegar að Pétur Jóhann er ég held að þáttu 3 nægtvættinni sé þegar hann er inn á verstæðina, hann er á hold og byrjar að syngja já sætli og fínt Akkurat. Þannig að og þetta var bara svona einhverju frasar og eitthvað bull sem við vinirnir vorum að tala um guggur og eitthvað svona guggur að smíða geimflugar og svo já sætli og fínt og bara ég var að ræða það eitthvað og allt þetta dót sko þannig að já þetta öðlegast heldur mig þetta er bara ennþá bara hluti á mállísku landsins sem er bara skemmtilegt en aftur til að ítreka og aftur við erum að krifja ég kom ekki nálægt neinu öðru þeir sköpu þetta svo sannarlega og Pétur Jóhann alltaf bara lýsir þessu bara best og hann alltaf við búin að þekkja svo lengi þegar að gera þetta, hann búin að vera í kringum okkur svo lengi þennan vinahóp og mig sérstaklega, með alveg systir og allt það sko. Og hann lýstu seint ég man hann fór einhvern veginn Lóa Bergmann og var og þá var Lógi að spyrja hann út í þetta og þá var lýst hann svo heldur vel, þá var á Móno og Pétur Jón var í útsendingu, ég kem inn og hann einhverjum svona hlýraból sem hann mást geggja kúl. Pétur? Já, ég heilsa hann mikið, ég bendi bara, dánabú. Þannig að hann gæti ekki að hafa keypt sér hann og svo ljótu hlýrabóli sko. Hann lítið að hafa bara ertan á einhverjum gömlum frænda sínum eitthvað sko. Og hann bara gæti ekki svara hann inn sko. Þá var þetta svolítið þar sko, þú veist. Þannig að bara, þú veist, svo hann bara öðlast að sjálfstætt líf að sjálfsög inn í svona skrifum og því sko. Bara, þegar þeir eru svona föttu, við bara dælum út einhverjum frösum. Já. Þá er þetta bara eins og fangaði bara, hei, 8 ára tvíburar, þröstu hjörtur. Það var bara eitthvað sem þeir byggur til og bara geggjaðu matur það var á hrauninu því að Ólafur Ragnar var svo ógeðslega sátt við það að vera bara á hrauninu bara rútína, bara 3 máltíðir á dag og bara geggjaðu matur, hvað er Siggi Hallundi borði það var bara svona, þá var þetta bara löngu búið öðlast sjálfstætt líf og Raggi Bragi snillingur og bara einn albesti leiktur Já, við tökum ekkert að þeim sko. Ég bara elska svo mikið að ræða þetta Ég hef aldrei verið að, ég var bara fekk þetta verkefni, hitti þá fekk mitt kredit og bara áfram góður on to the next one þú veist og það var alltaf einhverjir aðrir að ræða þetta við mig það er Jókur átt þú frasan að það ég spurði að þessu, ég segi ekki vikulega en mjög oft og síðan mann maður ekkert hvað maður er að segja og hvað Jón Gunnar sagði og maður gefur honum bara kredit fyrir þetta allt saman og þá heyrir Ragnar Braga það og svona þetta er nú ekki alveg rétt og þá er gís eitthvað starf annar staðar og eins og ég sagt, alveg rétt ég á bara ljósunum frá því og eiga þetta allt saman guð minn góður sko, en ég á vissulega marga þarna sem að öðlust sjálfsagt líf og eiga það enda þetta í dag. Mér finnst eiginlega vandræðilegt sko, og það, þú veist, ég viðtal við Pétur og fleiri sem á komið að þessu og þú veist, bara ég bara get ekki rætt vaktin mér finnst þetta bara svo mikil snilt og bara eins og þú segir, að búið að fara yfir þetta margóð mér er alveg sama, ég dyrka þetta efni og að heyra jásæll og jáfínt og allt þetta bara ennþá kveikir á einhverju hjá mér. Já, og bara, þú veist geggju sena Pétur Jón og Óla Geir hérna fyrir utamastu, hvað er þetta að gefa þess að borða? Malbygg? Akkurat. Þú veist, og bara allt einhvern veginn og Pétur Jón bara frábær leikari og allir þeir sem voru þarna og hann bara einhvern veginn, þú veist, Óla Ragnar svo dásamlegur karakter, þú veist, alveg bara vildi ekkert meira en bara vinna á FM og vera maðurinn sko. Og síðan eiginlega fallegasta af þessu öllu saman þú veist, er dýnamíkin náttúrulega milli Ólafs og Georgs en síðan dýnamíkin á milli Péturs og Jóns Gnar, að sko heyra þá tala tökur á setti og þegar að Bóntvistið var að ringja og þeir að tala saman í eitthvað þristapakka og Bóntvist og og eitthvað er þetta síminn þinn sem er að ringja þegar hann er að trufla tökur og þá var þetta bara eitthvað skósóli sem er seldur úr eða þú veist, það er bara svona að það hafi verið þessi dýnamík á milli þeirra. Já, ég held ég sé ekki að rugla mér minnir að ég var eins og nörd, þá var Pétur Jón að hitta upp fyrir það í lofkastanum fyrir Jónar, já það var bara svona early days hans uppistand og svona sko og ég maður það bara hann bara lappaði inn og sviði í lofkastanum og salin bara sprakk sko hann er bara svo physically skemmtilega fyndin bara svona algjört bara náttúru undur þar sko og út af þú ert svona mikill TV áhugamaður þú veist, fóstbræður út af nefndi það á hann þeir
er ég ekki skilja þeir ekkert sérstaklega vinsælir þeir þættir fyrr en svolítið eftir á, þetta verður svolítið köld. Bara mikið köld sko. Já, þetta er náttúrulega vinsælt og allt það sko, en ég held sér bara hafa verið orðið miklu vinsætla svo seinna einhvern veginn, því að svo er alltaf svo eins og með vaktirnar, svo bara er alltaf ný og ný kynslóð að uppgöti þetta. Ég held, mér minni það með fósbræður, ég er ekki alveg viss en hérna að vinsælt en miklu vinsætla eftir á og fólk bara endalist að horfa á okkur að sketcha En samt er þetta svo marga serur, ég meina þetta hlýtur að vera vinsælt til þess að fá að halda áfram sko, og framleiða meira. En þetta er bara með vaktirnar sko, það ég man alveg eftir því þegar ég var að sjá þetta frumsýnt og ég fór yfir til nágrannans til þess að fá að horfa á Stöð 2 þar og sjá þetta gerast, hvern einasta þátt í hverju einustu serju, þetta bara maður bara beið eftir að komast í skólan á mánudegi til þess að geta leikið fínt hjá sæll aftur og bara rætt hvað var að gerast. Æðislegar serjur og bundur svo skemmtilega hnúta á þarna í svo Bjartfræðsson myndinni. Þannig að bara geggja verkefni hjá þessum hópi sem að bjóta til sko. Þannig að ég á okkar reikotni í þessu, sem er skemmtilegt og gaman að rifju. Og eitthvað reikotni í Pétri líka yfir höfuð. Já, við erum bara, við erum miklir pallar og ég vonandi að fara að segja, við erum vonandi að fara ég er að fara að skrifa nýja gaman serju, romantísku ívafi sem að ég sé hann kom inn sem eitt að hlutarkonum. Þú sást ekki hann fyrir sem maðurinn í jakkafötunum með sígarettuna í Nei, ég er með annan í huga þar sem að ég veit fá Mats Mikkelsen í það hlutur sko. Já, ok, það er ekki Ólafur Ragnar comeback. Nei, það er ekki Ólafur Ragnar comeback. Þannig að ég er að síkerta það að Mats Mikkelsen vil ég leika á Íslandi einhvern tímann í framtíðinni. Það er bara að gerast. Já, ég ætla bara að halda áfram að síkerta það og hver veit sko, aftur, ég er svo fylgin mér mannstu. Já, ég veit. Þannig að fylgin. Nei, Pétur er alltaf bara aftur bara algjörlega briljant. Ég veit bara vona að þetta verkefni sem að, ég er að fara að skrifa þetta verða veruleik og hann komist aftur á plakatið og í sjónvarpi bara því hann bara á að verða þar. Ég verð til að horfa á hann bara any day sko. Alveg rétt. Safety blanketið þitt. Já, pennin sem ég held á. Já, akkurat. Rétt áður en við byrjuðum þá sagðirðu, var ég lagi grípa hennan penna hérna? Já. Ekkert mál. Og síðan ertu bara búin að halda á honum núna í gegnum allt viðtalið. Já, þetta er eitthvað, þetta er svona safety blanket, þetta er svona öryggis, þetta er svona ventillíminn. Þú veist ekki hvað penni þetta er? Þetta er bara einhver penni? Nei, þetta er bara Ísland Pacific eitthvað. Akkurat. Þetta er Styrtaræðilega þáttarins? Styrtaræðilega þáttarins. Ég þarf bara að halda í eitthvað, það var líka svona þegar ég var í útvarpinu. Já. Þú veist, bara fyrir, ages ég var í útvarpinu. Ég þarf bara, og eða því að tala fram mikið af fólki eða upp á svið eða eitthvað sko, þá þarf ég að, þetta er eitthvað svona haldreipi fyrir mig, halda á penna og svo ég er að fara að hitta Snorra og spjalla, í x tíma, ég verð að vera með penna, þannig að þetta er eitthvað, ég veit ekki hvað þetta er. Nei. Ég ætla ekki að segja óöryggi að því ég gert svo lengi, þetta er bara einhver algjör vani, að því ég er svo alveg farið upp á svið og ekki verið að halda okkur, verð ekki það, og tala fyrir fullt af fólki, en mér líður aðeins betur. Okay. En tókstu þú alltaf upp í útvarpinu með, í beinni útsendingu að halda þetta á penna? Nei, potið ekki sko, þú veist, þegar skliðin fyrir upp og þú ert live. Og gleymir þér bara. Já, það er bara svolítið gleymir þér sko, en ég hef sérstaklega vanið á mig undanfærin ár, ég veit ekki, kannski er það bara aldurinn. Akkurat, líklega. Líklega, ég ætla að benda á það sko. Eitt starf sem að þú hefur gengt líka, sem við erum ekki búin að ræða, og örgla mörg, ég heldur sem að slæti yfir ansi mörg störf sem þú hefur... Íþróttafréttarit og D.V.A.F. mid-90s, bara lýsa alveg fótballtaleikjum og skrifa og eitthvað sko. Sem dæmi. Þegar Ædolið var á hit upp á sitt besta. Já. Kalli Bjarni Sigrar. Já. Hann fær alls konar velun. Já. Og ein af þeim velunum eru umboðsmaður. Já, ég hef aldrei viljað kalla mig umboðsmann. Nei. En eitt af því sem hann fekk var að fá að vinna með mér í kjálfarið. Já. Pálmi Guðmundsson réð mig í það verkefni og mér skaman að hugsa tilbaka til þess núna þegar Ædolið var að byrja aftur. Já. Þannig að ég og Kalli Bjarni unnum saman í ekkert rosalega lengi en í einhver tíma. Svo fór það eins og það fór, en það var skemmtilegt verkefni og Kalli toppmaður. En þú varst engin umboðsmaður á þessum tíma? Eða þú varst ekkert að gefa út fyrir þetta? Nei, ég hef aldrei, þú veist, Einar Bárðar umboðsmaður Íslands, punktur. Já. Og margir aðrir góðir, Móðurskipin núna og Máni og bara fullt af Steinþór Helgi og bara fullt af frábæru fólki sko. Ég hef aldrei verið umboðsmaður. Nei. Hef ég hjálpað fullt af fólki, ég hef gert það, í sem að tengist músík og bíó og sjónvarpi og einhver alls konar hinum þessum verkefnum og viðbörðum, bara absolutt. En ég hef aldrei titlað mig sem umboðsmann. Þannig að
Það er ekki furða að þú svona overlappir með þeim störfum, ég meina bara út af tengslanetti og vera búin að lifa og hrærast í öllu og hikar ekki við að taka upp síman og bara biðjum eitthvað. Já, og ég einhvern veginn aftur að því, eins og með þetta erkitypiska plugg er það bara það. Ég alltaf bara, og það bara sama hugmyndavinnan þar, sama hvert verkefni þá ég bara að reyna að selja einhverjum blaðamanni það, hvort sem það á vefmiðli eða fréttablaði, morgunblaði, Kastljós, Ísland í dag, svo framvegis, Rás 2, útastöðuna, Bylgjan, FM og svona, K100, ég bara reyna að selja þeim það að fjalla eitthvað. Þá þarf ég bara að setja það í einhvers konar búning, búa til eitthvað álvarik í augun á fólki, bara hei, vilt ekki spjalla við þennan þetta og annað, heyri nú reglulega í þér, sendi reglulega alls konar hugmyndir og það sama þar. Og gengur á eftir þeim. Og gengur eftir þeim, fylgin sér manstu. En ég og það sama þar, ég verð ekkert eitthvað hörunsári að fólk vil ekki fjalla eitthvað. Nei. Já, það verður líka að koma fram, algjörlega. Ég að segja mig, þú ert ágengur og þú bara dritar og eitthvað og það ekkert mál ef að það gengur ekki. Og mér finnst eiginlega frábært að hafa það þannig. Út af því bara, þá hefur bara hinn aðeins sens á að neita og no worries, skilur. Það bara svona mutual agreement, gentleman's agreement það bara ég bara kynna þetta fyrir hvort það þú eða einhver annar í öðrum fjölmiðlum. Bara þetta áhugaður aðli, viðkomandi að gera þetta, hefur áhuga og þetta kannski vinkillinn. Svo bara annarkvært það keyptið ekki. Og ef ekki, þá bara ekkert mál, svo bara heyri ég í næstu viku með eitthvað annað. Eða eftir 2 vikur eða eitthvað sko. Fyrir eftir verkefnum. Eða bara morgun. Þannig að það væri ekkert hægt ef ég færi að vera eitthvað fúlli við því. Nei, þú myndir endast stutt í þínu starfi. Endast ansi stutt og það er bara svona, ákveðin virðing á milli mín og fjölmiðlana. Ég er búin að líka verið svo rosalega lengi, þeir bara svona treysta því og ég heldur ekki að ganga á þau, ég er svona farin að lesa lítið vel í markaðinn og fjölmiðlana. Ég veit alveg að þessi frétt ekki að fljúga þangað. Ég held að þetta geti verið virkað þarna. Fossian og fréttablaðinu, þessi stóru flottu viðtöl hjá Björk og þeim bara, ég held að kannski þessi geti ferið í það sko. Já, ég bara efast að munur eftir þessu en ég hef upplifað þetta á ein hendi, þetta var á ein skinni sig, Nova var held ég með svona eitthvað H&M-torg viðburð á Ingólfstorgi í gamla daga, ég veit ekki hvaða H&M það var en ég var að mynda viðburðin bara svona sína frá stemmingunni eitthvað og ég var með fartöluna mína á vinnmyndirna á staðnum og þá bara heyrðu Snorri, þetta er hann Jón Gunnar, hann ætlar að segja hvert þú ætlar að senda þetta og þá bara mætið þú, bara sem einhver uppfletti orðabók hjá fjölmiðlum og segir, já, heyrðu Siggi @stöð2.is og Jón @rúv.is og þetta @rúv og þetta og síminn og bla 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 og bara þuldir upp einhverjar adressur sem ég var að pára niður þarna og sem bara send og þú labbaðir burtu og myndirnar og konar alla meðlana. Já, takk. Mic drop. Nei, já, ég meina, aftur einhvern veginn, ekki það, ég þannig að mánaðarlega uppfæra minn tengiliða lista á miðlunum að því að starfsmannavelta er ofta lítið hröð. Akkurat. Á þessum miðlum í genið tíðina, líka aftur búin að vera í 25-30 ár. Þannig að en það er líka bara, ég hef alveg tekið debat ykkur að blaðamenn og annað, bara ok, af hverju þetta og hitt og annað og svona, en það er bara sameiginleg virðing í báðar áttir, enginn verður fúll sikur áttina, hafa miðlarnir stundum ef þeir sjá einhvað á sama tíma og annað, en svo er það bara litla Ísland og við erum bara að fjalla það sem er í gangi hverju sinni. Þannig að fólk vilji þá fá svona exclusive, að vilja fá að vera fyrst með fréttina. Já, mér finnst það oft svona, ég skil það kannski með eitthvað svona stór viðtöl og annað en svo bara svona, svo er þetta Ísland sko. En það er bara, og aftur, ég er ekki að pestera blaðamenn, ef þeir segja nei þá er ég kannski spjall eitthvað við já en, svo bara er það búið sko. Svo reynir bara að pitcha eitthvað annað sko. En ég er það bara stöðugt í eitthvað skonar hugmyndavinnu fyrir þau verkefni og viðburði sem ég tengist, hvort sem það er einhver frumsýning á einhverju sjónvarpsseríu eða bíómynd eða einhver heilbrigðsting fyrir heilbrigðsráðuneytið eða sama hver viðburðin eða verkefni þetta er alltaf bara í grunni einhver hugmyndavinna ég er hérna með hugmynda því að þessi ætti að fara á þennan stað og svo framvegis. Þetta er bara að reyna að sjá einhverja smugur í því að reyna að búa til einhverja vitund, Kúmen matöll í Kringlunni, ef að hafa kveðjupartí fyrir Stjörnutorg sem að eitthvað sem flög í hausnum mér fyrir einhverjum vikum síðan sem við og gerðum og það fór út allt og mjög skemmtilegt sko. Og eitthvað svona myndast eitthvað rómantík fyrir því, sérstaklega á Twitter einhvern veginn, það var mjög skemmtilegt hvað það snert einhverja taugar, það er Stjörnutorg náttúrulega, þannig bara fólk bara búið að byrja með fólki og hætta með fólki og það svo bara mjög tilfinningatengt sko, stórum hópi fólk sko, bara enda búið að vera í 30 ára eitthvað. Þannig að aftur, þetta endar því alltaf á sama punktinum, fólk hefur
og svo alltaf ólíklegast að fólk hefur samband með, hringjum bara í Jón Gunnar og þá gerist þetta, eins og ég segi alla, þú veist, það er ekkert einhver garantí fyrir því að fá umfjöllun þó þú talið um mig, að ég vel líka fengi einhver verkefni, kannski ekki mörgugjöfn tíðina, sem að hefur mjög litla umfjöllun fengið. Já. En þá líka það bara það, þú veist, miðlarnir þol ekki svona corporate umfjöllun, það þarf að vera eitthvað svona persónulegra, það er lúksus fyrir mig að vera að promóta eitthvað bíómyndir og bara höra það vilja allir tala við Hilmi Snæ eða Björnlin eða Nínu Dögg eða þessa, þú veist, bara Geggja eða Baltasar eða hver það sko, eða Baldvin Zeta sko, þú veist, það bara eða Latta til dæmis eða eitthvað svona sko. Þannig að en stundum eru þessum verkefni svona aðeins meira challenging og þá bara reynir á hugmynda auðgi mitt í því að reyna að finna einhvern vinkil. En kemur hreint fram í upphafi við fólk og segir, þú ert ekki jafn vinsæll og þessi leikari eða whatever. Ég segi kannski ekki alveg svona sko. Nei, en þú gerir samt alveg svona það er einhver væntingarstjórn. Já, absolutt og sérstaklega þegar mörg fyrirtæki skilji ekki okkur miðlarnir fjall ekki oftar þá og jákvæðar. Já, það er svoleiðis. Bara ég fatt ekki það, bara þú veist, af hverju ætti ykkur miðlar að fjalla þetta, bara í alvörunni. Þú veist, það þarf að finna einhvern vinkil, sem að fjölmiðlinn vill fjallum, einhver sem einhver getur tala við annað og erfitt fyrir mig að plugga ykkur verkefni, það er engin talsmár, ég byrju hver er þá vinkillinn og svo framveg sko. Já. Þannig að en jú, bara absolutt væntingastjórn og ég segi alltaf alla bara fyrsta fundi, bara það er ekkert örugt í því að þó þið talið mig og ráðið mig vinnu með alla mína reynslu og bakgrunn og allt það og network og tengingar að þetta fá einhverjum fyllun, en reyni ég mitt besta, ég ger það alltaf. Hell yes, sko. Ég held að Silla á RÚV hefði spurði mig, er þetta alltaf með sama drive fyrir öllum verkefnum? Nei, alls ekki. Það væri skrítið, sko. Þannig að, þú veist, mikið drive legg ég mig allan fram, ég geri það, en, þú veist, mesta driveið er náttúrulega þessi verkefni sem ég tengjast mér persónulega og er að koma upp úr mínu hugaflugi, eins og með mitt, þú veist, mér er æðislegt að hafa verið að plugga jarðaförin mín og brúðkaup mitt og núna arfin minn eftir áramót og já, það hlýtur að vera allt annað þegar maður er svona persónulega invested í þessu sko. Já. Þannig að þá er ég kannski aðeins ekstra fylgið mér já. en það eru skemmtilegi vinklar í kringum öll þessi verkefni sem betur fyrr. Þannig að en dræfið alltaf til staðar sko, en aftur það er ekki væntingastjórnin verður að vera. Það er ekki bara hringjum í Jón Gunnar og við komumst allstaðar, það er ekki þannig sko. Verkefni þar svo bara við aðalatriði sko. Það er ekki hægt að selja hvað sem er. Nei, og svo endur hann bara ákveður fólk það, burst sér frá að plugga með einhverju bíómynd eða einhverju sjónvarpi og svo endur hann það bara ef fólki heimi í stofu eða í salinu fílar það ekki, þá skiptir engum máli hvað þú eyðir í það eftir þá eða hversu mikið ég reyna að plugga þig sko. En við erum hérna í desember, jólatörnin og þú varst að gera mér grein fyrir því hvað jólun eru mikilvæg fyrir frumsýningar og þess að þar. Hvað erum við að tala um, er einhver heilugur rútína hjá þér? Hvernig verður jólunum ert þú bara til í allt nýjasta stöffið eða rúlar einhverju öll jól eða áramót af sjónvarpsefni þá? Eða ertu spenntur fyrir að horfa á okkar sérstætt? Ég er mjög spenntur fyrir nýja Avatar. Nýja Avatar? Frumsýnd 16. des. Já, hún er bara, já. Bara bresta á. Já. Ég er rosalega spenntur. Ég horfði á fyrstu myndina bara núna fyrir einhverjum 2-3 vikum. Lifi bara fárálega vel. Já, er hún góð. Ég bara sá hana bara í 2D, meira þess að. Ég sá hana bara í tvívít þegar hún kom í bíó og ég bara ekki kveikt á hana eftir. Mér fannst hana alveg góð. Sko. Ég sá hana mitt bara í bíó sín tíma og er svona, er hún eins góð með myndi? Hún er bara actually það. Okay. Þannig ég er mjög spenntur fyrir Avatar. Svo eru svona go-to jóla sem ég verði að taka. Þú veist, ég tek Bad Santa, Billy Bob. Elskana Die Hard verði að taka 7 ára gutti minn elskar Home Alone, hann veit okkur það ok, þú ert alveg með rútínu Elf, Will Ferrell, Love It það er sérst 2-3 ára teiknimynd á Netflix sem ég mæli með því allir horfa á sem heitir Klaus, ég held að það sé spænsk að horfa á, frábær svona pínu svona origin story jólasveinin sko mjög skemmtileg þannig og svo hlakka ég bara til að bingja áfram það sem ég er að bingja sko. Já, þessi framleiðsla, það er verið að dæla í þig stöffi, þú ert búin að sjá þetta allt saman maður. Ég er nýbúin að taka hérna 1899 og playlist sko og bara kalla mér nokkuð góðan að hafa náðu þessu og þú bara, ég er búin að sjá þetta á Damer og þetta og þetta og þetta og þetta. Já. Og ég sé hann frétti á Dark og ég er komin á seríu 3 hérna og ég held að við talaðum það mér finnst ótrúlega heillandi, þegar við erum svona creature of habit og okkur finnst það svolítið gaman bara að vera svolítið mötuð af einhver afþreyingu. En mér finnst gaman að sjá seríur eins og Squid Game og 1899 Dark, einmitt, þú veist, þýsk sería, þú veist, 1899 meira svona international sería, sko, svo margir
mörg tungumál í seríunni sko, sem frábært Já. þannig ég fíla við þetta allt saman og meina Stranger Things dýrka ég að hvað þetta hugrægt og ég fíla hvað þetta svona þessi fantasy element og annað og hvað þetta öðruvísi að þetta að hrista upp í áhrandunum og ég svolítið vill nálgast mitt sköpunarferli og þessi skrif og annað þessi herbyggi sem við erum að búa til í kringum þessar serjur það að leif okkur að vera öðruvísu og leif okkur að brjóta reglunar eða alltaf það svona reglur, já, þetta skrifa glæpaserja svona eða þetta hitt og annað, bara nei jú, það eru ákveðnar reglur svo bara út um glugga með allar reglur og gerum eitthvað öðruvísu, eitthvað sem maður getur hreyft við fólki þannig að og það er það sem ég dáist af við mitt og það reyni ég að leita uppi svona efni sem hristir eitthvað upp í manni algjörlega, ég er mjög sammála og sérstaklega út að við vorum að ræða 1899 og ég var svona smá skeptisk á hvort að þú hefði fílað það ekki en út að þetta aðeins öðruvísi og svolítið, ég ætla ekki að segja plot twist en bara öðruvísi þeir eru hugrakir þarna sko. Já og ég veist þessi, svo horfði ég á það making of þessi þýsku hjón sem byggu til Dark og þeir eru hugmyndasmiðnur á baku 1899 og ég meina eitthvað sem að byrja sem eitthvað svona perióðu gerist 1899 skemmtiferðaskip sigling einhver sko enda svo bara í Space Odyssey Christopher Nolan, Inception, Matrix, Sci-Fi bara wow, bara hvað skeiði sko og mér finnst það svo geggjað þannig að ég veit þetta ekkit allra kona mín hafði engan á að horfa á þetta, hún sá bara trailerinn þetta var skrítið, nefnist ekki þannig að en ég einhvern veginn bara, ég fíla hvað þessir höfundar brjálaslega kreatív fólk, hvað þetta hugur og það sama með Dark í rauninni, byrja sem einhver mannskvörð, ungir krakkar að hverfa einhverju þýskum smábæ og svo er þetta bara komin í einhver tímaflakk bara árið 1986 og ég er alltaf komin inn í það sko. Ég ákvað að fletta hérna upp vinsælustu Netflix náttúrulega bara einskóra við Netflix og ég er kannski svolítið bara gamaldags núna bara að vera að skoða Netflix og allar hinna streymisveiturnar komnar Amazon og Disney og allt þetta. Ég ætla bara að fá þitt review hérna á vinsælustu þáttum ever, serjum og þetta er mælt í klukkutímum sem eru horfðir á, þannig að ég sé til dæmis hérna í 7. sæti Bridgerton season 2 en í 7. sæti Bridgerton season 1 þannig að það gæti verið svona smá bjögun á þessu eða þú veist, og það er bara kannski serien lengri eða eitthvað skilur, þannig að ef þú horfir fleiri mínútur sem fór í akkurat. Squid Game, season 1, 1. sæti geggjuð 1/10 ég myndi bara segja 10, mér finnst þú frábær þannig að það er standardin, það vinsalast það er best þú ert svolítið poppari já, þú veist, en aftur veist, mér varst geggjað bara einhver Suður-Kórea sjónvarserja hafi orðið vinsalasta afþreying í heiminum sammála, maður hélt með þessu maður hélt með þessu, absolutt því að ég líka, veist ég vil að einhver íslensk serja slá í gegn og með þá hæfileika sem eru hér í kvikmyndabransanum bara alla burði til þess, þess að elska ég þeim og það er líka einhvern veginn það sem ég dýrka er að hvað neysla á afþreyingur og en landamæralaus einhvern veginn það skiptir ekkert máli ég er að horfa á serju á kóresku, ég er að horfa á serju á þýsku ég er að horfa á serju á norsku, dönsku, frönsku skiptir mér bara engu máli bara content er bara svo ógeðslega gott ég gleymi mér bara í því þetta var svolítið það var bara, við vorum ekkert þarna einhvern veginn jú, alls konar myndir frá alls konar löndum sem hafa kannski náði í gegn og slegi í gegn en ekki eins og þetta sprengt allan skala sko. Já, og ég held að gera þetta fleiri sko, að þið haldi með svona smá underdog og eitthvað svona Suður-Kórea það er svona býtu, eitthvað sérkennilegt og líka djúðlir til þetta sé ekki bara eitthvað American Hollywood made dæmi, ekki það stöf eins mikið skítu á færstundum, það er geggjað það er bara elska ég elska bara ekkert meira en að fara bara að sjá Marvel og DC og þetta dó bara love it sko. Eitthvað ekki típisk eitthvað hryllingsmynd eða einhvað hvað það er eða gammamynd og svo framvegis. Ég upplýði þetta mjög sterkt með veistu hvað bíómynd Whiplash er? Stórkostleg. Já, þú veist, þetta er svona indie-mynd og út af hún er indie-mynd var hún bara einhvern veginn betri fyrir vikið. Já, og líka bara einhvern veginn performance hjá J.K. Simmons Sturlað, sko, hún er ofalega á IMDb. Já, en það er þetta náttúrulega bara í grunnum frábær mynd, hún er ekki góð út af hún er indie-mynd en bara svona fyrir vikið þá situr hún svolítið í mig bara, djúvill er þetta eitthvað. Já, og ég mitt, maður elskar þetta mitt, þú veist, myndina sem að ég dýrka bara Fargo, Sideways þú veist, Sideways er mínum uppbólsmyndum sko. Okay, það kann ég. Paul Giamatti og hann sem að léka hann á mótunum Paul Thomas einhvað, vann Óskarinn fyrir aukalutur stórkostleg, bara 2 vinir annar að fara að gifta sig, nema þeir að taka einn svona ferð á milli vín hér Nei, er þetta súmynd? Og detti í það sko bara love it sko hún var til á D.O.T. heima maður þetta var græna plakatið þetta var mömmu og pappa mynd svona algjört miðaldra shit þú sagði sæti þess að ég sagði nei, hann er ekki að tala um þessa mynd hún hétt eitthvað annað þú voru að taka hana aftur sko þú veist
þú eins og við hinn sko, tíminn er þig líka Snorri sko. Ok. Öðru sæti Stranger Things season 4, þriðja sæti Dahmer. Þetta er allt svolítið nýtt. Fjórða Money Heist, fymta Wednesday og síðan eru komin í Bridgerton hérna og hérna Stranger Things aftur. Ég tók ekki Bridgerton, konan tók það og elskaði, það var bara alveg þegar hann var svo heitur aðleikarinn. Já, var það. Hún dyrkaði það. Stranger Things elska ég. Já. Nostalgía, 80s, hvernig ég gerir þetta, bara dyrka þetta. Fyrsta serja líka... Já, mér finnst það allt einhvern veginn gott, mér finnst síðast serja frábær. Já, er það nummer 4 þá? Ég held að það sé fjórða og er ekki 5. að koma í vor. Já, það fjórða er efst að þeim sko. Já, hún er rosaleg. Og bara í áhorfi, ekki rating. Já, algjörlega, og hérna, hvað varstu með meira þarna? Ég og Wednesday eftir. Money Heist. Já, Money Heist á ég alveg eftir. Ég hef ekki tekið það. Hefur þú tekið það? Spænskis. Nei, ég hef ekki neitt að þessu sko. En ég reyndar tók hérna nummer 12, The Witcher. Já, ég hef ekki tekið það heldur. Byggt á tölvuleik. Já, ok. Byrjar í tölvuleik, endar í sjónvarpsefni. Ég er gaman að svona sko. Skemmtilegt. Mjög skemmtilegt, sko bara svo Uncharted, myndin ekkert spes, leikinni geggjaðir. Já, einmitt. Ég er nú vona að koma eitthvað God of War. Já, mynd, sko. Shit. Það er flott stöf. Síðan í 13. sæti hérna Arfurinn minn, Latti. Arfurinn minn á Netflix, let's go. Takk fyrir. Segðu okkur, Jón, áður en við kveðum, hvað er að, hérna, og þú ert náttúrulega plöggmeistarinn, hvað erum við að tala um á næstunni hjá þér? Þú ert búin að lauma eins að í hvað verkefnum úr að vinna? Ég er að fara að skrifa hérna vonandi í vetur sem þetta 8 daga verkefni. Ert þú, lofaru að þú setjast niður og þú skrifar? Þú ert ekki bara gæðin sem fara aðra að skrifa og síðan kemur þú þig á fjölmiðla? Nei. Þú ert að koma orðum niður á blað? Já, ég bara absolutt sko. Og svo er þetta kreatífa pingpongferðl og annað og það er verið að kasta á milli endalaust og við erum að gefa nótur á söguþráin í þessum þætti og þessi karakter á hann frekar að segja þetta hérna og svo gerir svo það þú ert í þessu öllu já, þetta er samvinnuferli sko, absolutt og það er það sem ég elska við þetta já, þannig að ég, Kristófi Dignus og Hildur Knúts rithöfundur, megatalent alveg geggjuð við ætlum að skrifa 8 daga og ég er að fara að skrifa Batteri, sveitaballaseríuna akkurat árið 1998 og Batteri er vinsælasta hljómsveit landsins og ég er búin að vera núna í bráðum 3 ára að safna sögum úr íslensku tónlistarlífi, sex, drugs and rock'n'roll, bara fleiri áratugji aftur í tíman, þó áherslan sé svolítið þarna late 90s sveitaball árin. Við erum að fara að sjá íslenska Exit. Já, kveikjana þeirri hugmynd kom, kveikjana að Batteri kom þar, við erum í kvíslaðar mér, hörðu hérna þessi Exit-serja geggjuð sem hún var, hérna klikkar þessi nossarama, ég verði til að sjá svona serju nema bara íslensk tónlistarlífar. Þá bara ding, kveikna á peri í hausnum á mér og ég er búin að hitta hin og þessa aðila. Persónulega. Og fara út á land og gist hjá mönnum og bara vera með tölvuna og skála og hlæja og hafa gaman og rifja upp og þetta er bara það að hljómsveitin Batteri er bara vinsælt hljómsveit landsins, nýbúnur að gefa hitt plötu, 2 hitt lög er að fara að sveitaballa hringa um landið þræða allar þessa helstu staði, Miðgarun, Njálsbúð og svo fram við Sjallinn og allt þetta nema það sem að gerist á ferðalænu er kryddað sönnum sögum úr íslensku tónlistarlífi og þá er það bara í rútinni, upp á sviði, backstage, partíin, fíblagangurinn, prakkaraskapurinn, neyslan, ruglið, grúpirnar og svo framvegis sko. Og þetta er bara, en svo alltaf rauður þráður í gegn, það er dýnamíkin í bandinu, vinasamband söngvarans sem er geggjað frontmaður og gítarleikarinn sem er svona tónmúsík, talenti sem er allt, þú er ekki alveg að skilja það, við erum búin með 2 lög, við erum 4 tíma eftir að ballinu, ég nenni ekki að fara í þessar abbasirpur og hóki-póki sko, en þannig var þetta, og það er bara ótrúlega gaman að hitta allt þetta fólk sem ég er búin að hitta núna á næstu 3 árum við komum einhverjar 100+ blaðsýr af efni og þetta er bara stórkostlegt bara hluti sem að þú veitir upp úr rockstjörnum Íslands já og bara rockstjörnum og bara hinum og þessum tengdum bransanum ekkert endilega úr mikið af þessum hljómsveitum og bara hljóðfaraleikarar og fólk sem hefur í kringum bransan fjölmiðla og bara svona alls konar hefur þið blöskrað? Já, bara tölum íslensku að sjálfsögðu hefur fólk beðið nafnlind? Þetta er náttúrulega allt nafnlaust. Þetta er gert í nafnlindar. Já, þetta er allt bara, svo má fólk bara nostalgíu sjúkur Íslendingurinn, bara alveg svo við elskum að velta okkur upp á verbúðinu og rifja upp þessa tíma, svo má bara fólk veltaði fyrir sig hvort það, já, hver átti hennar frasa og hvað var þetta? Það skiptir einhverjum máli, nummer 1 og 3 er bara að gera ótrúlega skemmtilega 8 þátt á sjónvarserju, Hannes Halldórs ætlar að leikstýrinni, þannig að það eru mjög svona músík keyrt í gegn, við ætlum bara að semja bara lögin ofan í Batteri og skjóta myndböndin og ég held að tilfengin eftir að vera bara það voru ekki til þessi gæri eins og hún hafi bara verið til 98 því að við setjum þá bara inn í íslenskan samtíma og þeir eru fullkomlega meðautur allt sem er að gerast í kringu sig bara, hérna er Skítamorð og Land og Sinir og svo Buttercup og Soldug og þetta er að gerast og hvalfaragöngin er að opna og
hei, íslensku stelpunnar í Playboy, þá blað kom út þarna og séð og heyrt og FM og það sem ég veist líka ekstra gaman og vænt þetta verkefni það, ég var alltaf að vinna á FM þarna 94-2000 bara meðan þetta alltaf að gera sko. Og ef þú hefði séð Woodstock 99 á Netflix, ef ekki horfði á hana, stórkostlegt Já, þeir endurgerðu Woodstock og 250 mann og allt sem gat farið úrskeiðis, fór úrskeiðis. Já, einmitt. Þegar það var ekki eins og vatninn á sætinu eða eitthvað. Veistu, maður horfir á þetta late 90s tímabil svolítið sem svona síðasta stjórnleysið og einmitt mjög gaman í þessu verkefni það að ég hann er Elías Helgi sem er svona, ég kalla hann handrita kvíslarana því hann er algjör snillingur. Hann er að skrifa þetta með okkur og hann er fættur 91, þannig að hann var ekkert á neinu sveitaballi 96-7 eins og við hinn meðaldarfólkið og við fórum upp í þjóðabóklöðu og við flettum upp bara fyrsta eintaki séð og heyrt frá 96 til 2001 og vorum að skoða þetta. Fyrstulega fekk ég sjokk að sjá hvernig þetta var á þessum tíma. Hann var bara einhverju kultersjokk geðsræningu sko, bara byrju var þetta svona, bara hættu bara hvað, nei, bara þú veit myndirnar og einhvern veginn að því að séð og heyrt var bara svo biblía á þessum tíma sko, þetta bara lesi spjaldan á milli sko. Þannig já, ég er að fara að skrifa það líki veitur og svo er ég að fara að skrifa aðra serju sem að mitt vonandi Pétur Jóhann aðra leiki og fleiri sem að gerist í íslenskum grunnskóla. Við erum bara inni á kennarastofunni, kaffistofu starfsfólksins og þarf að heita og það tengist mér líka persónulega í því að lauslega byggð á sönnum atburðum, hún byggði svona á ástarsögu systur minnur og mannsins hennar Valdimars Víðssonar skólastjóra, hann er búin að skólastjóra síðan var 24 ára, stórkostlegur maður og einn af mínum allra bestu vinnum og milli 8 og 4 er hann geggjaður skólastjóri, mjög vinsæll, tæklar erfið mál, alls konar mál frábær en þess utan er svona ofta eins og systir mín sé með henni í liðveislu sko. Hann er bara ofsakvíðin, ofhugsar allt, mjög kvörki og skrýtna kæki og takta og annað og systir mín sem er búin að safna sögum hann í ykkur 6-7-8 ára sko. sem eiginkonans en þá svo flippu við þannig að í þessari seríu sem verður vonandi veruleika þá er það skólastjórinn Valdís sem er og inn kemur nýji kennarinn sem að hún reynir að verða ekki ástangina og verður það samt sko. Var það Pétur Jón? Vonandi og svo er þetta svona contained, þetta er svona eins og þú veist, ef maður líkir sér við einhvað, þetta er svona Parks and Recreation, Office, þetta er svona, við erum bara inn í skólanum, allt sem allir karakterinu er að díla við legur inn í skólan og það sem ég er svona gaman í þessum heimi, það er svona mikrokosmos með svo ólíka karaktera. Þú veist, þú kannski með kennara sem er búin að kenna sér 970, svo kemur einhver 22-23 ára inn, bara ný útskrifar að kenna og ímyndaði tókstreituna. Bara allt sem við erum að díla við í samfélagin dag og einhvern veginn bara tæknin og annað, þú veist, bara hversu hrattir skellt niður á jörðina, nei, þetta er tempó í þessum skóla. Verð þú bara alveg rólegur nýútskrifaði sem veist ekki neitt, sko. Og svo frammis. Þannig að það verður mjög gaman að skrifa þetta og þetta er ég og Dignus og Karen Björg að fara að skrifa. Þannig að þetta er það og svo er ég í alls konar promotionverkefnum, það eru 2 nýjar íslenska bíómyndir að koma í janúar, Villibráð 7. janúar og Napoleon skjölun í loki janúar, ég er að vinna með þeim báðum. Já, þannig að, og svo bara lífið sko, og munast aldrei við aftur og vera þakklátið þegar við vöknum á morgunna. Þetta er það sem við viljum að fólk fari inn í hátíðarnar með á bak og eyrun. Heldur betur. Staldra við og vera þakklátt. Já, og bara, ég veit þetta er kannski mesta klísjan en bara lífið er svolítið núna sko. Já. Ég ætla bara að vera svolítið kátur og glaður og þakkláttur og auðmjúkur og hóvar og fylgir mér í dag, þannig að ég ætla það er svolítið líkið inn í þessu. Ég ætla að vera það líka. Gott. Jón Gunnar, takk kærlega fyrir að koma inn í spjall og þú sendir Viggo Mortensen til minn þegar hann kemur og leikur í seríunni þinni. Nei, Mads Mikkelsen mástu. Mads Mikkelsen, sorry, wow, ég var að hugsa Viggo. Önnur geggju hugmynd sko, ég er með nokkra á blaði, Mads er efstur, en það væri geggja að fá Aragón í það líka sko. Ég sá Viggo fyrir mér. Hann leikur svo lítið. Allt og lítið. Akkurat. Ég vil skandinavíska stórstjörn í þetta hlutverk. Ef Mads kemur, þá verður skemmtilegt að rifja það upp þegar það gerist, með þér. Sástu, ég veit ég var búin að loka þetta, en sástu hvað hétta, rittararnir eitthvað Geggjuð. Talandi að surpræsa. Æðislega mynd, og bara geggjaði leikari. Ég sá hann með trailerinn og nýju Indiana Jones sem er að koma næst sumar. Elska Indiana Jones og Mads Mikkelsen er í henni. Nú, ok. En svo tekur hann svona alls konar indi, hann er nú komið og leikið líka mútið Mario Telmann í Arctic sem var tekin hérna í Íslandi og eitthvað sko. Og svona bara mynd sem ég elska mörgum drukk. Já, eftir að svona. Nei, hætt. Já. Bara, þú færi verkefni yfir hátíðarnar, horfa á hana, loka senan í þeirri mynd. Ég horfi reglulega á hana inn á YouTube, að því hún til þar, að því hún ég bara brosi allur bara inn í mér og í gegn. Já.
Þannig að Mats eða Viggo, ég til í þetta. Já, við getum talað hérna saman endalaust. Við lokum þessu þetta. Jón Gunnar, takk hérlega fyrir að koma. Takk.